ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali jee kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahaa? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N b'ali ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, Jaliba na dooyaa, ntolu bee dahaata. N b'ali kooma. N be tiliŋ na la le, n be ali jee kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Yoo, n b'ali kooma. Jaliba na dooyaa, ɲaa wo ɲaa, n b'ali kooma. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali jee kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Serekunda Bambo, wo le mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko kodi kiyo aniŋ kodi faliŋo ɲinnu mu ɲontaŋo le ti. Yona Forex Bureau, itolu be ali ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. N baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye bantala, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ fo poundoo loŋ baŋ walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daa diimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i faliŋ niŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daamiŋ ye a loŋ ko n be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodi kiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Damansena, Damansena, i te wuli sinoo. Ye, i ko ɲaadi, Bulli Soap Extras le, baadiŋolu, jaakaloo banta. Bulli Soap Extras le naata, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Bulli Soap number 1 bala jee doroŋ, Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, Brikama saatee kono. I naata le de, i ko feŋ wo feŋ niŋ ye a tara sola jooraŋo loŋ, i ka a bee le waafi. Aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara wo le niŋ canneloolu ka taa, i ka a bee le waafi. Anduŋ miŋ ye itolu la kuwo diyaa, niŋ i ye ɲinnu saŋ itolu bulu fo ka baŋ, itolu faŋolu la technicianoo le ka taa fo i yaa, i ye i muumee bee fix ali ye. Baadiŋolu, walla n ka muŋ ne batu ɲiŋ kuu diimaa la? Anduŋ ate Bulli Soap Extra, i ye faanalu soto ali ye le minnu ye a loŋ ko i ka i charge, anduŋ i ka i deŋ fanaŋ i niŋ i la remoteolu. I naata i ye faanalu siifaa bee soto ali ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ka i londi le walla i ka i laa. I maŋ naa daŋ wo la, i ko adapterlu aniŋ solar boxolu minnu ye a loŋ ko bolisi saba le ka tara i la walla bolisi naani. I ye table standalu soto ali ye le, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, water dispenser, stabilizer, bolisolu minnu ye a loŋ ko i ka i charge hani i ye kuraŋo faa, ite buka a kalamuta. Moto batterylu minnu ye a loŋ ko originalolu loŋ, a siifaa wo siifaa, aniŋ original solar batterylu, aniŋ remote batterylu ka taa fo i la ɲiŋ electrical ironolu puru dookuulaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ko ɲiŋ borehole masiŋo aniŋ ɲiŋ televisonolu miŋ be jamaani kutoo kono, flat screen aniŋ smart TV, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. Anduŋ i ye i la antennolu fanaŋ soto ali ye le, aniŋ satellite diskolu, ɲinnu bee le beeyaa a siifaa wo siifaa. Walla baadiŋolu, Bulli Shop Extras, wolu le naata ka n dahandi na electrical wire kuwolu to, na solar aniŋ na channelolu to. Walla niŋ i lafita kuma koyoo moyi la ɲiŋ bee to, ali ŋa i kumandi telefonoo to, 918 0355, 737 0931, walla 390 2720. Bulli Shop Extra, wolu le naata ka extra lafa n na kuwolu kaŋ, walla jaaraama buy. Damansena, Kongo daman. Kumoo banta le ko E-Electronics. Wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E-Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E-Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channelolu, complete setolu, ali la ɲiŋ satellite diskolu domondimmaalu aniŋ waramambaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, solar jooraŋolu, itemolu siifaa wo siifaa. Feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ solar kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi ali ye naŋ siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispenserlu, blenderlu, car tape, firijoolu, kuuralaŋ masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E-Electronics. 788 9398, 618 9398, 981 9398. Tooɲaa tooɲaa, E-Electronics, jee le mu taadulaa ti. Rahma Gambia Limited mu jula bundaa le ti mennu ye a loŋ ko i ka mammaŋ domoroo niŋ jooraŋ meseŋolu safaaroo to Gambia jaŋ. Gambia diŋolu faŋolu le ye ɲiŋ safaari bundaa londi puru a ɲoŋ Gambia diŋolu ye. Wo le ye a tinna Rahma Gambia be kuu ɲontaŋo ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko moo nene maŋ a ke jaŋ muk. Ka kiloo 15 American rice bootoo waafi ali ma, maani meseŋ, maani diimaa, ka a waafi ali ma dalasi 1000 doroŋ. Maanoo meŋ ye a loŋ ko a diyaata, a taboo soonooyaata, tombondiri ti jee, i si a domo noo ɲaa wo ɲaa ɲaama, a te i la jaata kendeyaa toora la muk. Maani meseŋ diimaa, i ye kiloo 30 maani bootondiŋo fanaŋ soto ali ye ne, meŋ bota naa le fo Thailand. Wo bootoo mu dalasi 500, dalasi 50 doroŋ ne ti. Rahma be waafiri ke kaŋ liitari 5 tulu bidoŋolu fanaŋ ne le, quality vegetable cooking oil, tulu foroo, tuloo meŋ ye a loŋ ko a nene buka sii noo. I ka wo waafi ali ye dalasi 300, dalasi 25 doroŋ ne la. Ali Rahma Gambia Limited kocaa ɲooyaa telefonoo to 399 6969, waraŋ 201 0712. Rahma Gambia Limited ka domoroolu naati ali ye, domoroolu mennu ye a loŋ ko ali si i saŋ noo. Domoroolu mennu ye a loŋ ko i beteyaata ali la jaata kendeyaa to, i te ali toora la muk, ali ye i domo ɲaa wo ɲaa, kabiriŋ tulu lem baŋ fo maani. TAF Africa Global, wolu le ye office daa sooneyaariŋ baa soto ali ye, i la Madiba Malloo kono miŋ be TAF Brufut Garden silabaa kaŋ. Ɲiŋ commercial officeolu duŋ, i niŋ 24 hour security system le naata, standby generator, air condition, conference room miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la staffsolu si ali la meetingoo soto jee, aniŋ fansuŋ cash power. Niŋ a ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ a ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko puru moolu ye naa i tara jee i te bataa la, niŋ a ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be ɲoo moyi la, wo te i la ɲiniroo bee daafaa, kaatuŋ TAF Africa Global ye ɲiŋ commercial officeolu le soto ali ye i la TAF Madiba Mall bumbaa kono miŋ be Brufut Garden silabaa kaŋ. N na telephone bundaalu kumandi baŋ, meŋ mu 733 3363, 733 3363, hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com. Ala baraka. N baadiŋolu, n baadiŋ lamoyilaalu, aniŋ M baadiŋ jiibeerilaalu, moo be daa wo daa kabiriŋ Gambiya fo Gambiya ye bantala, ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali too la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, m baadiŋolu, n si alu bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, i la outputoo ɲiŋ speaker. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ n be continuer la ka a bankee wo le ɲaama. Bari baadiŋolu, foloo foloo, janniŋ n niŋ ali be duŋ na bankee to, n dalita miŋ na doroŋ, n be wo le ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko ka a dati niŋ Mansa Tallaa too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate le mu mansoo ti, kun fayakunoo, miŋ ye ntolu dadaa, bari a maŋ daŋ ntolu dammaa dadaa la, ate le ye daafeŋo bee dadaa. Feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a dadaata, Mansa Tallaa ate le ye a bee dadaa. Bari baadiŋolu, wo dadaaroolu to, Mansa Tallaa de, a ye kuu le ke ntolu hadamadiŋolu ye, a maŋ miŋ ke daafeŋ toomaalu ye. Bayiriŋ ntolu hadamadiŋolu, kabiriŋ a ye dadaaroo ke fo a pareeta, a ye ntolu le kerekere tomboŋ ka n ke kaliifoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A si a noo le a ye daŋ wo doroŋ to, bari a naata muruŋ a ye ntolu le fanaŋ kerekere tomboŋ ka n ke a teeri ti. Tuma la miŋ na a ye kiilaa joŋ ɲiimaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, a ye a kerekere tomboŋ joŋolu kono, hadamadiŋolu kono, ka a ke ate faŋo teeri ti. Yoo, wo teeriyaalu to baadiŋolu, Ala subhanahu wa taala a murunta le a ye Muhammad tomboŋ koteŋ ka a ke annabiyomoo ti, bari a maŋ naa daŋ wo la, a ye ate le fanaŋ tomboŋ koteŋ ka a ke kiilaariyaa moo ti. A munta a ye a ke annabiyomoo ti, a ye a ke kiilaariyaa moo ti. Bari a maŋ naa daŋ wo la, a murunta fanaŋ a ye ate le tomboŋ ka a ke annabiyomoolu miŋ bee tambita, aniŋ kiilaariyaa moolu miŋ bee tambita, ka a ke i la kuntonkoolu ti. Bari a maŋ naa daŋ wo la, a murunta le koteŋ a ye a ke i kunfaatulaa. Ala subhanahu wa taala doroŋ ne ye wo noo, ka i ke kuwolu foloo dulaa, a ye muruŋ naŋ koteŋ a ye i ke kuwolu labaŋ dulaa. Bari niŋ a danta wo faŋo dammaa to, bari a maŋ naa daŋ wo faŋo to, a murunta le koteŋ wo kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, a ye ate le fanaŋ kerekere tomboŋ ka a fisiyandi daafeŋo bee ti, feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a dadaata, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ate le fisiyaata a bee ti. Walla Ala subhanahu wa taala, moo si a fo ko a ye a bee le ke ntolu hadamadiŋolu ye. Hani a tara a danta wo la, saka a maŋ naa daŋ wo la, a naata muruŋ a ye hakkiloolu dii n na, hakkiloolu minnu ye a loŋ ko, minnu tambita, hakkiloo ka bula i la, n be miŋ kono, hakkiloo ka i bula. Bari a ka a saabu minnu tambita aniŋ n be miŋ kono, niŋ ŋa i kafu ɲoo kaŋ ntolu hadamadiŋolu, n ka sumandiroo ke puru saama miŋ bi naa. Ɲiŋ ne ye a saabu n ka taa karambuŋolu to, ɲiŋ ne ye a saabu n ka meccoolu nii, ɲiŋ ne ye a saabu n ka kuu koteŋolu ke puru n na soomoo. Walla Ala subhanahu wa taala miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ bee ke ntolu ye, miŋ ɲanta n ma waatoolu bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko ka ate mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Niŋ wo bota jee, baadiŋolu, n se duwaa fanaŋ n na saabante fureelu ye minnu ye a loŋ ko itolu le taata ntolu ɲaa la. I be tooɲaa dinkiraa to, n be ɲoo soosoo suu aniŋ kumpa suu. Walla n se duwaa i ye, bayiri itolu miŋ ye a loŋ ko i taata, itolu te kuu wo kuu ke noo la ntolu ye. Bari ntolu minnu ye a loŋ ko n tuta duniyaa jaŋ, ntelu se kuu ke noo itolu ye le. Ɲiŋ ne ye a saabu wuluulaa bee ka ɲiŋ ne duwaa, n se diŋo wuluu, diŋo miŋ ye a loŋ ko a se ke dinkendoo ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa n koo dii fo ka baŋ, i si a je i si ka duwaa n ɲe. Bari a te daŋ na daatu duwaa dammaa la, aniŋ katakuwolu, keebaaroolu, i ka minnu ke. Bituŋ baadiŋolu, wo saabante fureelu, doolu faalu, doolu baalu, doolu binkoolu, doolu mamoolu, doolu feŋolu bee. N se duwaa i ye fo Ala subhanahu wa taala se i laajaŋo sooneeyaa, ka foloo n na kuntiibaa faŋo ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo aniŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. Niŋ wo bota jee baadiŋo, n be muru la bii fanaŋ ka mansoo daani, bayiri ate le ko ŋa a daani, niŋ ŋa a daani, a be a ke la n ɲe le. Anduŋ waati waati nte la jeeroo to niŋ ŋa a daani doroŋ, a ka a ke n ɲe le. Anduŋ fanaŋ, Ala daanoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka diyaa Ala ye le, anduŋ feŋ wo feŋ meŋ diyaata Ala ye, wo le mu ntolu joŋolu la mantaa beŋo ti. Wala n be mansoo daani la bii fanaŋ de, n na ɲiŋ ɲaawalaa to, fo a se n tanka jee neŋo la masiiboo la, bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka kandoo ɲini a bulu koteŋ, kun fayakunoo, ate le mu mansoo ti, mansoo meŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋolu kerekere tomboŋ joŋolu le kono, alafa ka joŋolu meŋ kanda. Bayiri Ala subhanahu wa taala meŋ diyaata a ka wo le ke. Walla nte niŋ atolu muumee bee, Ala maŋ bee bula la wo joŋolu kono, a be mennu tomboŋ na puru ka i kanda, kaatu ko Mansa Tallaa de, ate niŋ a ye a la joŋo meŋ kanda, seetaanoo maaruufoo meŋ keta Ibiliisa ti, a buka i filindi noo. Niŋ Ibiliisa korita meŋ filindi la baadiŋolu, ite maarii de, i se dankeneyaa ɲini na ko jinoo seetaanoo, hadamadiŋo seetaanoo, wolu kiliŋ te ɲinnu kono meŋ se i filindi noo. Anduŋ fanaŋ duniyaa la ɲiŋ palaasoo aniŋ duniyaa la ɲiŋ naafuloo ka taa tooboo, kiliŋ te wolu fanaŋ kono minnu ye a loŋ ko i se i filindi noo. Aduŋ fanaŋ niŋ ɲinnu bee korita i la baadiŋolu, ite maarii de, i se dankeneyaa ɲini na ko suluu saajiimaalu, saayisaayoolu, kalabanteelu, naafikoolu, faasikoolu aniŋ haasidoolu, kiliŋ te ɲinnu kono minnu ye a loŋ ko i se i filindi noo. Walla n bee se de ŋa Mansa Tallaa daani koteŋ, bayiri ɲiŋ ɲaawalaa to meŋ be keriŋ bii fanaŋ ŋa a dati niŋ ate la toobaa senuŋo la, bisimillahi rahmani rahim. Walla n be mansoo daani la kun fayakunoo, fo n se a kunfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo meŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu farida kuwolu ti ɲiŋ porogaraamoo kono, walla bii nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ, alitolu jiibeerilaalu niŋ lamoyilaalu, ka ali bisimilaayi ali fansuŋ porogaraamoo to meŋ be keriŋ. Bayiri meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, n be kontinee la doroŋ ka a banke wo le ɲaama. Bituŋ baadiŋolu, bii n na ɲiŋ ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ koteŋ, Pa Modou Bojang, nte le be siiriŋ ali ye meŋ be keriŋ televisionoo to aniŋ Suu radio to 99.9 Home Digital FM. Bituŋ, bii ɲiŋ ɲaawalaa to mennu ye a loŋ ko wolu le be a kooma, wolu le mu Yona Forex Bureau ti. Yona Forex Bureau, itolu faŋo ye a tandi le company barakariŋ baa loŋ. Bayiri itolu niŋ a naata kodi janjaŋo la bankoo faŋ kaŋ jaŋ, i ka a fo meŋ ye local transfer, i be bankoo daa wo daa, i se kodoo kii noo i la baadiŋo ye, wo fanaŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ daa wo daa, a tara bataa kuu wo bataa kuu ti jee. Walla Yona Forex Bureau jaaraama. Bituŋ baadiŋolu, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ fanaŋ OIC Africa, i ye a fo ko i be preparationoo la, i be balakandoo la, anduŋ i la wo balakandindoo a be jee kaŋ ne. Bayiri i ye a fo ko sila jamaa i be wo le dadaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, bayiri duniyaa bee bi naa i danku la jaŋ ne. Tuma daa meŋ na wo be keriŋ Gambiyankoolu bulu, waatoo siita le, waatoo meŋ ye a loŋ ko n dammaalu ye sooɲoo kaŋ, ka a je ko Gambiya ŋa a loŋ meŋ na niŋ luntaŋolu naata ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne mu Gambiyankoolu la lookaŋ kuŋo ti, wo le mu ka ɲiŋ luntaŋolu jiyaa ka i taraŋa, ka Gambiya la ɲaaɲiimaa tandi i la, bayiri luntaŋo ɲaa ye meŋ je, niŋ a taata a ka wo le seyiŋ kaŋ. Wo ye n hakkiloo bulandi ko Birikama de, niŋ luntaŋolu naata jaŋ, i be bo la Gambiya to le. Kaatu Birikama la ɲiŋ sila naanoolu bee, minnu ye a loŋ ko wolu le fintita, wolu le dunta Birikama kono. Bii n be ɲiŋ temboo meŋ to, wolu buka taa noo. Birikamankoolu, ŋa a miira alitolu de, President Barrow aniŋ a la mansakundaa, i ɲinata alitolu la le, walla n be a fo la Chairman Lamin Jatta ye, a se wo siloolu fanaŋ jiibee, i se a je ko niŋ a be bankee la waatoolu meŋ na, a se president hakkiloo bulandi ka a tandi ko ntolu le mu jata wuleŋolu ti minnu ye a loŋ ko n be Birikama, bari n na siloo be daamiŋ, a buka taa noo, i taata niŋ sila wo sila la, koloŋolu le be siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ka motoolu siŋolu la laamoolu, a ka motoolu la laamoolu kati, a ka moolu siŋolu kati, a ka puusi-puusi siŋolu kati, a ka muru a ka faloolu niŋ suwolu siŋolu kati. Bayiri ŋa see ke noo le. So, walla baadiŋolu, a munta ɲiŋ ne mu kuwo ti, bituŋ saayiŋ nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ, fo n niŋ ali ye duŋ porogaraamoo kono meŋ be keriŋ. Bii nak, n lafita meŋ kacaa la, wo le mu ɲiŋ ti ko, Tuma la miŋ na ŋa ali lamoyi, tuma la miŋ na ŋa jeeroo ke, tuma la miŋ na ŋa taamaŋ-taamaŋolu ke bankoo karoo bee la, saayiŋ ŋa conclusionoo miŋ to laata miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, minista kundaa miŋ ye a loŋ ko wo le marata ɲeemutoo aniŋ n na baalu la kuwo keeɲaa la, wo minista kundaa, wo naata ke n ye teloo le ti, teloo miŋ ye a loŋ ko nuŋ kono teloo loŋ, i te haaɲi la, nuŋ kono yitoo loŋ, i te haaɲi la teyi la, i te haaɲi la tu la jee. Bari ŋa a miira ɲiŋ yiti doo de, ate ɲanta teyi la le, i si a je ko n niŋ dimoo si fata ɲoo la. Walla baadiŋolu, m be miŋ ke la doroŋ, m bi taa to the next commercial break, ŋa kuwo doolu topatoo jaŋ, i si a je niŋ n naata, n niŋ ali ye duŋ programoo kono. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Serekunda Bambo, wo le mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko kodi kiyo aniŋ kodi faliŋo, ɲinnu mu ɲontaŋolu le ti. Yona Forex Bureau, itolu be ali ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. M baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye bantala, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ fo poundoo loŋ baŋ walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daa diimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i faliŋ niŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daamiŋ ye a loŋ ko m be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodi kiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Ali muumeelaa bee tentu la, m be ali jayi la koteŋ, ka murunta la, feleŋ murunta le naŋ koteŋ programoo kono. Ɲiŋ temboo to bayiri wo lookuŋ tambilaa, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ŋa a fo ko, boloŋ kono, saatee doo bi jee minnu ye a loŋ ko, saatee jamaa faŋ bi jee minnu ye a loŋ ko i be complain kaŋ, i ko maani talaa miŋ keta, a kuwolu controversy ta, doolu ye a soto, doolu maŋ a soto. So, wo kamma la, a fele bii n tariyaata le ŋa doo dundi line o to. Assalaamu aleykum, baadiŋ. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yoo, foloo foloo, i too diimaa duŋ, aniŋ i be saatee jumaa le? Nte le mu Demba Fati ti, Kantora Saame Koto. Kantora Saame Koto. Jee be tundu jumaalu to? Jee be Kantora la tundoo to, Basse bankoo kaŋ. Basse bankoo kaŋ. Yoo, bisimilaahi, Demba, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Demba, ŋa a loŋ ite le mu saatee ɲiŋ na doktoroo ti. Haa, nte le mu saatee doktoroo ti. Yoo, Demba, a fo n ye, ɲiŋ maani kuwo miŋ ye a loŋ ko a naata ali yaa, coocoo be siyaariŋ a kuwo la, bayiri ŋa a kalamuta le faŋ ko coocondiŋ keta maanoo la kuwo la, ali niŋ governor niŋ moo koteŋolu teema. Saayiŋ a fo n ye, ɲiŋ maani kuwo be laariŋ ɲaadii le, Saame Koto jee? Alhamdulillahi rabbil alamina. Pa Modou, m be i tentu la, m be i jayi la, m be Ala tentu la, m be a jayi la. Moo kende Fati. Tumoo meŋ na i ye n dundi foɲoo kono, i be n ɲininkaa la kumoo la, miŋ ye a loŋ ko kumoo i ɲanta a fo la le kiliŋ kiliŋ fo a banta daameŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i hakiloo be a kaŋ, komi ɲiŋ COVID-19 kabiriŋ a dunta, n na seefoo ye kiloo ke a ko alikaaloolu la ko i ye naa. Hade. Kabiriŋ i naata ko alikaali wo alikaali si taa i la saatewo to, koridaa wo koridaa, sinkiroo meŋ bi jee, sinkiri wo sinkiri moo meŋ yaatewo bi jee, i ye a safee. Hade. A munta nte faŋ bulata wo safeerilaalu le kono, n dunta n na saatewo kono, mennu be Senegal baŋ, mennu be Kombo baŋ, moo doo de bula jee. Mennu be saatewo koridaa kono woluŋ woluŋ to, ŋa wolu le safee. Hade. Aduŋ ŋa a ke kayiti jamba kiliŋ ti, a maŋ ke kayiti jamba fula ti. Wo kayitoo le taata ŋa a dii seefoo la, a ye a samba. Hade. Wo koolaa taata fo lookuŋ fula. Hade. Motoo naata naa salifanaa sali koolaa. Aniŋ booto 700. Booto 700. Bari booto 300 koo le be jii la jaŋ, 500, 400 wo bi taa Kantora Sonkunda. A ko bari maanoo ɲiŋ de, foloo, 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 a ko maanoo ɲiŋ de, atelu le taa mu. Alitolu Saame Koto. Saame Koto. Alikaaloo ko a ye ko, A ko a ye, i ye kumoo meŋ fo de, n be i ɲininkaa la de. Maanoo ɲiŋ, ko ntelu jumaa la ko, ali karaŋ naa kili, kayitoo to jumaa too, i saatee jumaa too be jee niŋ a maŋ ke saame kotoo ti. N ko a ye karannaalu ye a juubee ko saatee too ti jee niŋ a maŋ ke saame kotoo ti. Hade. A ko wo to ate le taa. Ŋa a jindi tumoo meŋ wo sunkaroo to, n naata a ɲininkaa koteŋ ko. Hade. Ntelu niŋ jumaalu le be bula la ntelu nooma ka naa ɲiŋ talaa? I ko fo VDC taa ntelu la jaŋ baa, a ko a ye a be jaŋ. Ite mu alikaaloo ti, a ko a ye haa. I la alifaalu be jaŋ, a ko a ye haa. A ko ate le mari le taa maaɲoo talaa, moo kote te ntelu kooma meŋ naa ɲiŋ maanoo talaa la teema. Wo koolaa n naata sii fo tili 3. Puru n be la moyiroo la. Hade. Kuma maŋ naa n ɲe. Tili 3 ɲoŋ kabiriŋ ŋa lansaroo sali n ko. Hade. Maanoo ɲiŋ naata bii loŋ tili 3 de, i ye a yita n na ka a fo n faŋ le be a talaa la. Haa. Woto ali ŋa a talaa. Amadu, kabiriŋ ŋa a talaa. Hade. Aduŋ niŋ seefoo teema a maŋ tambi kilomètre 2 la de. Seefoo ate be saatee jumaa le? Ate be kanto, Gaarawol le. Jumaa le kiliŋ mu ali la seefoo ti? Bacco Siise. Bisimilahi. Kabiriŋ ŋa maanoo talaa wo wulaarandiŋo la fitiroo la ate ye moo kii naŋ. Ko ŋa maanoo meŋ talaa n dammaa taa te, tundoo le taa mu. Tundoo bee le taa mu. A ko tundoo bee le taa mu, n ko a ye mennu ye maanoo naati wolu moo fo ntelu ye. Aduŋ kabiriŋ maanoo fanaŋ naata, fo i ye a kalamuta, fo i maŋ a kalamuta, muŋ ne ye a ke niŋ ite maŋ kiilaa kii naŋ ntelu ye, i ye a fo maanoo meŋ naata ali dammaa taa ti? A ko, bari a si ɲiŋ loŋ ne ka a fo maanoo niŋ a bayiri ŋa a talaa n si a kafu ɲoo ma, n ko n te a kafu la ɲoo ma de. Komi ali ye a dii minnu la, ali ye taa a kama naŋ wolu bulu. Ko ŋa taa a kama i bulu. Wo be koleyaa la de. Woto niŋ n be a kafu la ɲoo ma, mennu ye n bula a talaa la, fo wolu ye naa, i ye a fo n ye tooɲaa, ntelu le mistake ta. Wo tumoo n si naa a kafu ɲoo ma. Seefoo somandaa kota a ye moo koto kii naŋ. Hade. Ŋa ɲiŋ kuma na jaaboo a bulu. A saata a ye moo koto kii naŋ, talaŋ 11 waatoo ŋa ɲiŋ kuma na jaaboo a bulu. Hade. Ate faŋo naata motoo mutandi, bayiri ŋa a loŋ wo tumoo governor be a kooma kandindi kaŋ baake. Kabiriŋ a naata. Hade. A futata doroŋ a ye governor call, a ko a ye saayiŋ n futata le Bantaba to. Ok, a ko a ye a dii moo kiliŋ na baŋ? A ye telephone dii nte kotoo ma, Alkali Kamara. Wo bata kumoo bee keɲaata a ye a fo a ye. Wo foto ko a ye ite le mu alikaaloo ti baŋ, a ko a ye hani. A ko a ye woto n sulata niŋ alikaaloo le diyaamu, a ye telephone dii alikaaloo la. Hade. A ko alikaaloo jamfa moolu la. Bari a jamfata moolu la i ye bandi, alikaaloo naata a ko. Haa. Wo tumoo seefoo taata silaŋ de. Hade. A ko Ala sawo, Ala sawo, kumandaŋ ko. Hade. A ko a ye kunkuwo juubee ɲaa wo ɲaa, ntelu maŋ duŋ, maŋ problème ke. Atelu maŋ problème ke de. Ntelu maŋ problème soto. Mennu ye maanoo naati, wolu le ye n bula a talaa la. Hade. Bari hani bii, mister, ate si a fo n ɲe, ŋa Ala niŋ a la kiilaa maanoo ɲiŋ ŋa a sayi. Ali ye maanoo ɲiŋ taa moolu bulu, ali ye a sayindi. Ŋa a sayindi, ŋa a bondi daameŋ. Ok, saayiŋ n naata a fo n ko. Tonkoɲaa moo, keleɲoomaa fula niŋ i keleta niŋ tooɲaa fota a banta. Hade. Woto kumoo ɲanta baŋ na le. Kumoo ɲanta baŋ na, wo le mu tooɲaa. Bari mansa faŋo ye boloo saayi, bari ntelu mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ lafi tooɲendiroo ti, n maŋ lafi ŋa moo tooɲee. Ŋa maanoo ɲiŋ, doolu balanta, doolu, bari ŋa ɲoo tontoŋ, ŋa maanoo ɲiŋ bee sayi a noo to. Oto 300 ŋa a bee sayi a noo to. Ndeysaan, aha. Hani kiliŋ maŋ manke. Wo koolaa le, seefoo naata kiloo gata ko tiketoolu naata. Sinkiri wo Sinkiri la tiketoolu naata. Hade. Dala ɲiŋ saatee Sinkiri 33 loŋ. Sinkiri 11 dammaa na tiketoo naata. Hade. Toomaalu maŋ funti. I ko Sinkiri 30 niŋ? Kiliŋ, Sinkiri 33. 33, so kuponoo jelu le naata? Kuponoo 11 ne naata. 11 ne naata. Bisimilahi. A tuta 22 la. Haa, a tuta 22, haa. Nte meŋ fele, nte be talaarolaalu kono le. Ba Modou, wo luŋ sunkaroo to, i ko ŋa talaaroo ke, i ko janniŋ i ye kibaaroo dii seefoolu bee la, kayitoo funtita, kuponoo funtita, wo daa a maŋ ke la bankoo la kuponoo ti. Hade. A be bankoo meŋ ne kono, i si a kii wo bankoo seefoo ye. Puru alikaaloo si a soto a buloo la. Hade. I ko ŋa talaaroo ke janniŋ, n be mali la talaa tumoo to, n na diŋ, Sinkiri 22 la kuponoolu bi naa le. Ŋa talaaroo ke fo ŋa m bandi. Hade. Kibaari maŋ funti ka a fo n na tiketoolu naata. Nte meŋ fele wo luŋ ŋa talaaroo ke le fo lansaroo. Hade. Ba Modou, hani maani kopoo nte niŋ a maŋ wuli. Sukuroo pootoo n niŋ a maŋ wuli. Soko tuloo bayiri n na kayitoo maŋ naa. Hade. Kabiriŋ wo talaaroo bata la a maŋ lookuŋ 2 sii doroŋ, n na talaari kuntiyo meŋ ye a loŋ n na kansuloo, i ka a fo a ye Musa Tunkara. A ye n call a ko n ɲe Demba, n ko a ko n ɲe ali la kuponoo naata. A ko tuma doo a te mee la, Bina talaalu, atelu meŋ maŋ a soto, fo ali si a soto, n ko problème te a la. Wo fanaŋ te a la fo lookuŋ 2. Haa de. Wo tuma sunkaroo faata silaŋ de. N naata a kooli koteŋ ko a ye. Fo i ye meŋ fo n ye, fo tooɲaa ko n ye, tooɲaa lemu de, tiketoolu ne, kuponoolu naata le. Ite ofisoo to Basse. Haa. N ko a ye problème te a la. Wo koolaa, wo karoo si naa, alkaaloo naata wuli, a taata fo ofisoo to Basse. Meŋ be maraliŋ ofisoo ɲiŋ ne ka a fo a ye wolu kooli. A ko a ye n naata jaŋ ne kumpa bo, nte mu Samakotoo alkaaloo ti. Haa de. Maanoo meŋ be laariŋ yaa. Ŋa a moyi n na kuponoolu naata hani bii, n maŋ ali je, n si naa n na maanoo dii n na. A ye wo jaabi n ye le la ko, a tara ate ye moto kamiyoŋ bula naŋ ko ntelu ye maanoo ɲiŋ sarisi a ye taa. A ye muruŋ. A ye muruŋ. N ko a ye i be a samba la mintoo? A ko, mennu maŋ a soto, a be a samba la. N ko a ye ntelu maŋ a soto, n na kayitoolu be laariŋ atelu bulu. Ite maŋ naa ntelu la maanoo dii n na. Ko ntelu ye wo maanoo dii i la a ye taa. A na miŋ naata fo ali ye a fo ka baŋ. N ko a ye a te a ke, n te a ke la bii, n te a ke la sini, fo niŋ ali saatee bee faa. Ndeysaan. I muruta. A ko n na alkaaloo, wo le ye a kenda, ali balanta maanoo meŋ na ka a naati, wo le ye a kenda ali la maanoo a te dii noo la, because i maŋ a fo n ye wo ɲaa. Wo naata wo ye wo fo. Kari kiliŋ, nte wulita, nte meŋ mu saatee dokotoo. Haa de. Ŋa siiɲaa 3 le ke jee, paasoo nte niŋ Basse teema, taa niŋ naa 150 le. Ŋa siiɲaa 3 ke, because niŋ n taata fo ŋa daa soma, fo ŋa kontoŋ. Haa de. N taata daa soma 50, ŋa kontoŋ 50, wo niŋ i ye a kafu 150, a keta 250. Ndeysaan, haa. 250 sii daa 3, a taata ka ɲa 750, ŋa wo le bondi n na dimbaa daa kono, ŋa a ke paasoo ti. Puru ka taa ɲiŋ maani kuwo topatoo. Ka taa ɲiŋ maanoo nooma. N na taa foloo n maŋ kacaa noo. N maŋ ɲoo moyi noo. N na taa fulanjaŋo. A ko ite too duŋ? N ko a ye nte too mu Demba Faati. Haa. A ko n ye haa, i too be n bulu jaŋ, a ye computer yele, a ko n ye i too fele, bayiri i be talaari la ali kono. Wo tuma la a faŋ wulita a taata, a ye n na tiketoolu bondi, a ye a laa n buloo kono. A ye tiketoolu dii i la. A ye a laa n buloo kono, ali la tiketoolu fele. Bari daliiloo meŋ ye a kenda ate te ɲiŋ maanoo soto la. Ɲiŋ tiketoo la maanoolu maŋ naa. N ko a ye wolu koleyaa ko a ye. N ko a ye wo kumoo moo taa de. I ko daliila joŋ kaŋ. Haa. Ntelu maŋ safeeri fula ke, safeeri kiliŋo le ke. Kayita jamba kiliŋ. Aduŋ jaŋ niŋ tiketoolu be funti la, a tara ɲiŋ maanoolu naata le. Haa de. Maanoo naata bo to 300, sukuroo naata bo to 200. Haa de. Bari tuuloo naata bidoŋ 49. Wo tuma ɲiŋ tiketoolu maŋ naa. Haa de. Ite si a fo ɲaadii ntelu be safeeri fula, jaŋ ntelu maŋ safeeri fula ke. Haa. A ko kumoo meŋ bota i tele santo naŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko maanoo meŋ be jaŋ foloo, i ye wo talaa, niŋ wo banta, ko koolaa maani koteŋo meŋ be kooma wo si naa, ntelu si naa ɲiŋ soto wo kono. N ko a ye ulula ko ye. Haa de. N ko a ye n be meŋ fo la i ye. Haa. Ite mu Kambiyaŋo ti, nte mu Kambiyaŋo ti. Ite mu santonkoo le, nte mu santonkoo le ti. N bee ye a loŋ santo be ɲaameŋ. N ko n naata yaa baadiŋyaa kacaa aniŋ hakkilimaayaa. Haa de. N ko, ko wanta a taata Kasikundaa meŋ na maanoo dii i la. Wo maanoo ɲiŋ bota, aniŋ n na maanoo bee naata sarse kiliŋ ne la. Haa de. Wolu fanaŋ ye safeeroo ke le i la kuponoolu maŋ bo. Ite ye a safee i la kuponoolu maŋ bo. Bari wolu la wo bulu la safeeroo, a naata wo kayitoo le taa, a taata a ɲanta maanoo meŋ soto la, a ye a dii i la. Sonkun. Ok, ntelu la kuponoo be ali bulu jaŋ, muŋ ne ye a kenda a te ntelu la maanoo dii la n na? Haa de. A ko kumakaŋo maŋ naa ate, a naa si ntelu la maanoo dii. N ko dii, a ko haa. N ko problème te a la. Haa. N ko bari m maŋ a loŋ ali be a ke kaŋ daliila meŋ kaŋ de. Bari ɲiŋ, bii ɲiŋ ne mu kari 3 ti. Maanoo maŋ naa. Maanoo be laariŋ yaa. Wo tuma n na taa fulanjaŋo. Aha. N na taa sabanjaŋo bana saloo ɲaatiliŋo. Haa de. Kabiriŋ n futata, a ko n ɲe bii de i la bayi daa benta. Because mennu bi naa cekiroo la, i wuta naŋ ne, i be duŋ na URR le, bari i be foloo la Jaakunda la, wo tuma Jaakunda fanaŋ talantewo maŋ maanoo soto. Saatee saba le bi jee mennu maŋ maanoo soto, Jaakunda faŋo. Haa de. Ala ye a ke wolu, nte ɲanta tambi la Jaakunda la, ŋa taa Laasinti Koli. N taata to ŋa a tara Jaakunda wolu be, mennu maŋ a soto, i be a dii kaŋ wolu. I be a dii kaŋ wolu. A ko n ɲe tuma doo, niŋ wo taata ali futata ali yaa. I naata janniŋ saloo taa ali la maanoo dii la ali. N muruta naŋ. Haa de. N ko a ye Koli, n ko a ye n naata le. Cekirilaalu maŋ taa baŋ? A ko i taata le. Wolu ŋa kooli ke, bari mobayiloo maŋ duŋ noo. Pa Modou Bojang, niŋ a tara wolu mobayiloo dunta nuŋ. Haa de. A be beŋ na baake. I ko cekirilaalu meŋ naata, moo kiliŋ soto be kono, meŋ bota Banjula ko. Haa. a ko alikaaloo ye ite ko, ate la kupuroolu naata a be laariŋ, bari hani a siyaata carte d'identité, i maŋ maanoo dii a la quoi. Hade. A ko nte maŋ laa wo kumoo la, wo ke noo la dali la jonka. A ko nte fandimmaa be talaaroo kono, saatee dokotoro Demba Faati. Haa. Doo ye telephone taa ko be wolu call la, doo ko Angale kaŋo, bari ntelu ye Angale kaŋ moyi la a maŋ siyaa. Maŋ siyaa, ndeysaan. Doo fo ɲoo Angale kaŋo daa ɲaata, a nanta moo, n naa tara wolu nte bi jaŋ, nte niŋ siŋo moto kiliŋ fo. Hade. Sigaroo, m be a bondi la ŋa a landi i bulu. Wo le ke la. Bisimilahi. Allo, Fati? Oh, a la network be. Ok, Fati, m be i moyi kaŋ ne. Allo? Aha. Yoo, saayiŋ, n lafita miŋ ɲininkaa la, alitolu la miiroo to, daliila jumaa le ye a saabu ɲiŋ kuwolu be ke kaŋ ali la? Pa Modou Bojang, tooɲaa, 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 niŋ n ŋa wo fo, n si faniyaa fo i ye. Because m maŋ daliiloo le je a la. Bayiri foloo foloo ntelu la ɲiŋ saatewo, ɲattankoo kabiriŋ ntelu maŋ wuluu, ɲattankoo taransoo nene maŋ tu jaŋ. Haa. Naamoo to. Ŋa ɲattankoo sara le, hani saayiŋ meŋ ye a dobu ŋa a sara le ŋa a baŋ. Hade. Daliila jumaa ke hani bii maanoo te a la kari luulu, karoo, miŋ karoo, banna kono, banna musu koto. Hade. Luŋ wo luŋ ite ka tambi maanoo la, i ye taa maanoo donto. I ye naa i ye a dii i la dimbaalu. Wo le mu tooɲaa ti. I ka tambi sukuroo la, i ye taa sukuroo donto, i ye naa i ye a dii i la dimbaalu. I maŋ soŋ na maanoo dii la, n na maanoo daliila, meŋ ye a kendi i maŋ a dii n na. Bisimilahi. Bituŋ ɲiŋ temboo to, niŋ n si a faamu, nta maanoo be laariŋ jee le, bari alitolu, i ko alitolu taa maŋ naa. Haa, i ko nte taa maŋ naa, maanoo booto 100 le bi jaŋ niŋ booto 32. Bari alitolu fanaŋ. Suma ministre de santé. Waxal sa ministre bi mu call suma ministre de santé pour ñu waxtaan si lii. Kon nekkul lu nga xam ne dafa formal. Waxut ma bindal officiellement pour nga request. Si diggante bi rek mu def liggéey bu rëy bii. Isi ay borom nomba tànk yu mel ni ñii fii. Loolu nekk na ma betteel bu mag a mag a mag. Waaye lu tax bettut ma, dafa nekk diggante Sénégal ak Gambie. Mbokk lañ, xarit lañ, waaye warta nekk si gémmiñ rek de, si action la war a nekk. Ñu liggéey ko, nit ñi gis ko. Loolu nag, loolu la ñu wone tey, loolu la Macky Sall wone tey. Mun nga am sa mbokk bu bañ a nekk sa xarit. Mun ngaa bokk nit ndey ak baay, fekk du sa xarit. Am na. Waaye moom dafa nekk suñ mbokk ba pare nekk suñ xarit. Kon waxoon naa ko Sénégal, chance bu Gambie ak Sénégal am si diggante man ak Macky Sall, musuñ koo am. Te dafa nekk loo xam ne war nañ see capitalize, war nañ see liggéey ba ñu am si njëriñ boo xam ne dafay continuer ba faw. Loolu nag du ñun ñaar rek ñoo ko mën a def, foog population bi bokk si pour loolu mën a taxaw. Feebar bi bu Sénégal njëkkee am case, fekk man ma ñu ngi waroon am meeting foog naa on the 12 March. Macky Sall déclaré ne meeting yu mu waroon am yëpp cancel na ko. Bu loolu amee, ñun ñu ne ñun dañu war a am meeting on the 12. Macky Sall cancel na meeting am yëpp. Léegi ñun lan lañu war a def? Ma gaa ñu ne ma, kon war ngaa call sa mag, ngeen waxtaan si lii, waaye cancel na meeting yi. Kon ñun su meeting bi on the 12 la, loolu waxtaan war na si am. Ma call ko, ñu nuyuwante. Ma ne ko, dégg naa ne cancel nga sa ay meeting bi pour feebar bi. Ma ne ko, ñun nag si meeting bi on the 12 la. Léegi nag naka la ñoo def mbir mi? Mu ne ma, cancel naa meeting bi yëpp, waaye meeting Gambia bi cancel ma ko. Ma ne ko, mu ne ma waaw. Mu ne ma, yéen la fan ngeen si tollu? Ma ne ko, déedéet, yéen ay suñu njaatige kay, yéen soo leen cancel, ñun tam duñ cancel. Ma ne ko, kon meeting bi dafay continuer. Kon dangay gis priority bu mu jox Gambia. Priority bu mu jox Gambia moo ëppoon priority bu mu jox Sénégal si diir boobu. Because internal meeting yu mu amoon yëpp daf ko cancel. Lu tax? Kon da nga gis ne Gambia dafa ñor si moom. Ñu dem si meeting bi, wax. Waxtaan nañ si feebar bi. Time boobu nag, ñun ñëpp xalaatuñ ne feebar bi dina egsi fii. Ñun ñëpp fogeewuñ ko noonu. Ñu am suñu meeting. Ma ñibbisi. Ma ñibbisee, case yi door di yokku Sénégal. Ba around the 17, kon nag si lañ soog a am case moom Gambia fii. Waaye benn affaire am na si mbas mi. Du ma wax Sénégal rek, waaye foog naa àdduna bi yëpp am nañ si erreur. Waaye si erreur bi, foog naa àdduna bi yëpp mun nañoo jàngee si erreur bu ñu am. Wala lu xew mooy, bu affaire bi génnee China, su nekkoon àdduna bi yëpp dañ ko engagé woon China, feebar bi du génne China. Waaye bu mu génnee, ku nekk a ngi xalaat ne man maa ngi ba Gambie, feebar bi mu ngi ba China. Naka lay egsee Gambie? Du egsi. Ñëpp noonu lañ ko doon xalaatee. Noonu lañ ko doon xalaatee, xalaat bi jëluñ ko en tant que serious. Waaye nu mu sori sori, egsi na fii tey. Tax na ba fu mu nekk nii, nguur gu nekk mu ngi jaaxle, njiit bu nekk mu ngi jaaxle, docteur bu nekk mu ngi jaaxle. Te fii fu mu nekk nii, kenn mënut a xam feebar bi kañ lay jeex. Ji nga dundu nit ki, lu tax dundu nit ki yàgga? Because xamuloo kañ lay jeex. Loo gis xamuloo fu mu jeex rek, dafa sori. Su nekkee ëllëg la sax, dafa sori. Soo nekkoon sax da nga dundoon ba 100 years, waaye because xamuloo kañ ngay dee, da nga foog ni, man deeaguma. Noonu ngay xalaatee. Kon feebar bi foofu la ñu toll. Kon loolu lu metti la. Waaye si ñan la gën a metti? Mooy mboolem ku nga xam ne yow njiit nga. Su nekkee nekk nga njiit, yow la ñuy di rendre compte. Ñu waxee nañ jël compte, yow la ñoo jël compte. Te si embassy bi, yow mu nga xam ne yow yaay njiit bi foofu, yow la ñoo jël compte. Soo nekkee président, yow la ñoo jël compte. Fekk nag du yow rek, waaye because yow yaay njiit. Kon responsibility bu mag la pour ñun njiit yi, ñu liggéey si lii, ñu collaborate pour ñu mën a xeex naka la ñoo xeexee feebar bi. Feebar bi nag dañ si war a engagé, dañ si war a serious. Waaye nag suñ seriousness bi yëpp pour mu mën a dox, yéen techniciens yi, yéen rek ñu lañu mën a xelal. Ñun politiciens yi dañ bëgg a léegi mu jeex, léegi, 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 léegi. Waaye naka la moo jeexee? Foog yéen techniciens yi, yéen a war a jiitu, ngeen may ñu si ay xel, ñun ñuy liggéey xel boobu pour ñu mën a génn si feebar bi. Gambie ak Sénégal dafa mel ni réew si biir réew la. Kon benn réew mi la. Lu am Sénégal dina am Gambie fii, te lu am Gambie dina am Sénégal. Lu foreign minister bi wax, doo am benn réew si biir àdduna bi ñu mel ni Sénégal ak Gambie, amut. Kon su nekkee amut, ñun mun nañoo war a def loo xam ne àdduna si yëpp mun nañoo jàngee si ñun. Ñun tam ñu def loo xam ne amut fenn. Mooy suñ jokkoo, suñ collaboration, suñ liggéey together. Du si health sector bi rek, waaye waa ji moom wax na si health sector bi pour ñu gën a collaborer si loolu. Waaye moom foofu mooy spécialité am, foofu mooy area am, foofu lay waxee. Waaye man as président, man damay wax ne si area yëpp la ñu war a collaborer, yëpp dañ si war a collaborer, Sénégal ak Gambie. Bu ñu demee nag si meeting bi, jëloon nañ ay engagement yu bari, waaye feebar bi ñëw nasaxal loolu, feebar bi ñëw sonal ñi si loolu bi mënuñ koo def. Yu bari lañ xalaatoon. Ñun waxtaan nañ si affaire yi border yi sax, border diggante Gambie ak Sénégal, luñ doon tëj border yi si guddi, wax nañ ne loolu yëpp nañ ubbi, loolu yëpp d'accord nañ si loolu, ne Sénégal ak Gambie benn la, jarul nga tëj sa border. Soo tëjee border mu ngi mel ni yaa ngi tëj sa biir dëkk rek. Loolu yëpp waxtaan nañ ko, waaye ba tey am nañ chance pour gën a collaborate, liggéey pour ñaari réew yi. Loolu chance boobu mu ngi foofu, waaye ñun population bi am nañ si big responsibility pour def loolu. Ene bi mu ngi foofu, am nañ chance bi, kon nañ liggéey ci loolu pour mu njëriñ suñ génération yu ñëw. Ñun suñ time dafay passé, waaye am na ñeneen ñu nga xam ne dafay ñëw. Foundation bi tey lañ ko war a build pour foundation bu mun a dëgër. Ñu ngi gërëm nag ñu fi ñëw ñëpp. Ñu ngi gërëm président Macky Sall, di gërëm gouvernement bi, di gërëm ñépp. Soo nekkul si nguur, doo xam protocole naka lay doxale. Waaye man nekk naa si nguur lu mot 3 at, fu mu nekk nii xam naa protocole nu mu dee doxee. Lii pour organiser ko ba mu am, ba meeting bi am, su nekkee protocole, real protocole lañ jaar, du nekk waxtu bu gàtt de. Dafay nekk lu yàgga. Kayit yu bari ñooy dem di ñëw, signé yu bari la ñooy am ba lii mun a am. Kon soo gisee lii mun a am, mbokk rek moo ko mun a def, xaritoo rek moo ko mun a def. Kon lii firnde bu mag la pour Gambie ak Sénégal, ñu xam ne dëkk yi benn lañ. Kon kontaante bu rëy lañ am, te yaakaar bu rëy lañ am tam ne diggante Sénégal ak Gambia dina àgg foo xam ne musta egsi foofu. M baadiŋolu, waatoo miŋ bi jaŋ, waatoo maŋ siyaa baake, ntolu bee le na bankoo la peresidaŋo moyi, miŋ ye a loŋ ko wo le mu President Adama Barrow ti. Haa, baadiŋolu, m bee le ŋa ɲiŋ moyi ɲoo la de. Nte ŋa a mura nuŋ President Barrow be a fo la le, kabiriŋ ɲiŋ kuwo wulita, ŋa n na expertoolu kumandi, n niŋ i siita le, n niŋ i kacaata ka a jiibee, fo n ɲanta n na mitiŋo ke la Senegal le, fo n maŋ ɲaŋ na a ke la. Bayiri niŋ i naata a jiibee, Senegal ye case soto le, ntolu maŋ feŋ soto. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ saasaa mu saasaa le ti miŋ ye a loŋ ko a ka sawuŋ, a ka bo moo le bala ka taa moo bala. Ŋa a je le janniŋ Senegal naŋ i la boodalu soroŋ na, janniŋ Senegal faŋo naŋ i la mitiŋolu bee baayi la, ŋa a je le lockdownolu keta tubaabuduu bankoolu to, minnu ye a loŋ ko wolu le semboo warata ntolu ti, a ye a saabu niŋ i be dinkiraa doolu to, i buka taa noo dinkiraa doolu to. Yoo, m bi jee waatoo miŋ na faŋ ntolu maŋ na boodalu soroŋ, Senegal ye curfew dundi. Bayiri m bee ka sii jaŋ ne social media ka a jiibee. So bari niŋ ɲiŋ kuwo keta, na bankoo peresidaŋo miŋ ye a loŋ ko Gambia is a sovereign state. Gambia ak Senegal, morally we are the same, but niŋ i naata a jiibee, we are not the same. We are all sovereign state. Because ntolu la bankoo luwaa miŋ ka a samba, aniŋ luwaa miŋ 1997 constitution o, wo niŋ Senegal la constitution o, well, they are two different things. Anduŋ kuu kiliŋ fanaŋ bi jee, n lafita ka wo tandi peresidaŋo la jee, kummaayaata baake le. Ɲiŋ maŋ ke friend to friend, individual to individual, walla nte niŋ Macky Sall, Macky ak Ndaw, ɲiŋ maŋ ke wo ti. Ɲiŋ mu banku niŋ banku le teema la, walla a si koleyaa ɲaa wo ɲaa, the protocol needs to be followed. Bari saayiŋ niŋ na bankoo peresidaŋ ka Macky Sall call doroŋ, suma kotoo, niŋ Macky Sall ye miŋ fo a ye doroŋ ate ye wo ke, walla moolu ka miŋ ŋunuŋunu nuŋ ko Macky Sall, Barrow be wo le bulu, walla Barrow faŋ ka wo le tandi n na ko ate be Macky Sall le bulu. Bari niŋ i naata a jiibee, ndeysaan, Senegal ak Gambie, i ko ntolu le la boodalu be ɲoo bala, ntolu le ka muluŋ, ntelu le bee kontoŋolu mu kiliŋ ti. Bayiri niŋ i bota Gambia jee, i taata Senegal, i ka kontoŋolu miŋ tara jee, i ka taa wo kontoŋ kiliŋolu le tara jee. Bari Senegal niŋ Gambia la federation o, walla Senegal niŋ Gambia la link, bii ali ŋa a jiibee, a ye jumaa le nafaa baake? Bii niŋ i taata marché Sandaga, i be Gambiyankoo miŋ tara la jee, a maŋ siyaa. Niŋ i taata marché Thiaroye, i be Gambiyankoo miŋ tara la wo marché kono, i maŋ siyaa. Taa marché Boucotte, Ziguinchor, i be minnu tara la jee, taa marché Néma, marché Kandé, i be minnu tara la jee Gambiyanoolu to, a ti jee faŋ niŋ i ye a tara i siyaata. Bari niŋ i naata ntolu la marchélu kono, a munta ntolu, Senegal, komiŋ President Barrow ye a fo ɲaamiŋ, dafa mel ni ñaari dëkk la, joo dëkk mu ngi si biir dëkk bi. A munta ntolu le be Senegal kono, walla Senegal, miŋ diyaata i ye, i bi naa i be wo le ke la n na, anduŋ n na peresidaŋo miŋ ye a loŋ ko ŋa karte faa a ye, wo le ɲanta loo la a ye n na sovereignty ɲiŋ faasaa, a ye a je ko ntolu Gambia n kana tu depending Senegal kaŋ. Ali a jiibee doroŋ jaŋ. Niŋ saloo keta waatoo miŋ na Senegalinkoolu taata, feŋ te soto la, mbuuru te soto la, feŋ te soto la. Kaatu ko n na feŋo bee be wolu le bulu, bari a bee taata a naata muŋ ne mu, encouragementoo maŋ dii Gambiyankoo la. Bii ali a jiibee, ɲiŋ tuloolu, ɲiŋ jaboolu, ka taa fo ɲiŋ tuloolu, ka taa fo maanoolu, a bee Senegaleelu le ka i bee dundi naŋ n na jaŋ. Saayiŋ ntolu ka muŋ ne ke? Bari saayiŋ niŋ Macky Sall taata a ye Senegal hati, a ko ate te taama la, a te taa daa wo daa, anduŋ moo fanaŋ te naa ate yaa. A ko mitiŋo be Senegal daa wo daa, a ye a bee cancel le. President Barrow, nte ŋa a miira ite fanaŋ ɲanta i la expertoolu, i niŋ wolu le ɲanta sii la i kacaa de. I kana Macky Sall faŋ call de, i ka naa politicianoolu ɲininkaa, fo m be muŋ ne ke la. Because niŋ i ye politicianoolu ɲininkaa, m be muŋ ne ke la, miŋ diyaata itolu ye, i be wo le fo la i ye, kaatu itolu ye ɲiŋ loŋ ne ko, a diyaata i ye baake le puru i niŋ Macky Sall ka kacaa. I ye wo loŋ ne. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ i ye i ɲininkaa doroŋ, i ko i ko m be muŋ ne ke la, i ko i ko, xool sa mag. Wo le mu i kotoo maŋ a kumandi, a be yaamaroo dii la. Anduŋ Macky Sall is not fair to us. And let's call a spade a spade, Mr. President. Macky Sall maŋ tiliŋ Gambia ye, a tilinta Senegal ye ɲaamiŋ. Senegal, i ko COVID le be keriŋ, kaatu ko Senegal taa bota ɲaadii le, a bota naŋ France le a naata. Kabiriŋ a bota France, France niŋ Senegal janfata ɲoo la le. Bari biriŋ a futata France, a futata Senegal doroŋ, Macky Sall ye state of emergency declare, daa wo daa ŋa a je le social media ka moolu miŋ muta kofii la ka i buutee ka kuu koteŋolu ke, m bee ŋa wo je le. Walla Macky Sall ye Senegal hati le de. Walla niŋ Macky Sall lafita ntolu la, ko a lafita Senegal la ɲaamiŋ, President. To nuŋ, bitita kaay suñu meeting nag, a be a fo la i ye ko ŋa a bee cancel le, ŋa meeting-o bee cancel, kaatu a maŋ koyi. Ite mu ɲaatonkoo ti, niŋ i la minister, niŋ i la kabaloolu bee bi naa la naŋ Dakar. Anduŋ ɲiŋ saasaa be Dakar. So a si a fo i ye noo ŋa a bee baayi fo janniŋ ɲiŋ COVID be tambi la. Bari a ye muŋ ne fo i ye? A ko i ye ko ŋa Senegal meeting-o bee baayi le, bari Gambia meeting-o m maŋ wo baayi. Wo le mu ɲiŋ ti, a kiiliyaata le. Puru ntolu fanaŋ ŋa taa jee, ŋa ɲuŋ naŋ coronavirus la, n ye a ɲaa. Jumaa le ye a loŋ fo atolu le faŋo naa naata? Who knows? So ɲinnu le mu kuwo ti, niŋ n ko ŋa step taa, ali ŋa n na bankoo la kuwo jiibee. Ali ŋa laa n faŋo la Gambia. Senegal mu n na competitor le ti. Senegal meeta n nooma le, n mamaɲolu niŋ mamaɲolu ye a ke le, i failta. N faaɲolu niŋ faalu ye a ke le, n failta. Ntolu la waatoo la a fele, ntolu faalu ye minnu gaɲee, n mama ye gaɲeelu miŋ bee ke, n bi naa wo bee ɲombo ɲombo la, ŋa a dii Senegal la, in the name of Senegal le ye n bondi Jammeh bulu. Senegal si ntolu bondi noo Jammeh bulu. Senegal maŋ i faŋo bondi noo Jammeh bulu sako ntolu. Ŋa a miira rebellion miŋ bee be Southern Senegal, Yaya Jammeh le be a bee sponsor kaŋ, fo Senegal maŋ wo loŋ? Senegal ye kibiri jelu le ke jaŋ ka a fo n be Gambia attack la le, n be Yaya Jammeh ke la teŋ, i ye muŋ ne ke noo jee? N ko, Yaya Jammeh niŋ a la kumbee, sovereignty, Gambia la sovereignty, a ye wo muta le, a ye a bambandi, anduŋ a maŋ lafi moo ye jutu ntolu la. Wallahi, niŋ ŋa n faŋo tu Senegaleelu bulu, Senegaleelu mu nte bariŋolu ti. Niŋ ŋa n faŋo tu i bulu, i be jutu la n na, i be advantage taa la n kaŋ, anduŋ i ka ɲiŋ ne fo ko n maŋ kuniŋ, anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, n maŋ kuniŋ. Niŋ i ye a fo Gambiyankoo ye, i ko i ye n maŋ kuniŋ ka kamfaa. Bari n na kuniŋo le. Bari ntolu fansuŋ problemoo, nte na problemoolu solve la, ali a jiibee bii. Niŋ i siŋo ye i dimi, n na economy, n be kodoo bee taa la le ŋa a samba Dakar. Niŋ i ye a tara Senegal, President Barrow ye a fo ɲaamiŋ ko, wo temboo la, Macky Sall, a ye priority miŋ soto Gambia ye, a maŋ wo soto Senegal ye. Muŋ ne ye a tinna ntolu ka bo jaŋ waati wo waati n ka taa jaaraloo la Senegal, a bee niŋ kuu jawu joo? Muŋ ne ye wo saabu? Muŋ ne ye a tinna a te maakoyi la ŋa lopitaanoolu soto jaŋ? Muŋ ne ye a tinna a te huwolu tandili la ŋa lopitaanoolu soto jaŋ, aniŋ kuu kendoolu? Daamiŋ ye a loŋ ko n si daŋ noo Gambia jaŋ, n te taa la Senegal. Bari i be miŋ bee ɲinoo la, wo lemu the recolonization. Senghor ye a, i maŋ a je President Barrow faŋo ye a fo a la diyaamoo kono. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Let's call a spade a spade. President Barrow is our president, but we are all Gambians. N ɲanta le ka wo loŋ. A ko, Jawara niŋ Senghor ye miŋ try, i maŋ a ke noo, Abdou Diouf niŋ Yaya Jammeh ye miŋ kata, i maŋ a ke noo, ate niŋ Macky Sall ye wo le kata, i ye wo ke noo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Senghor ye a kata le ka n na baa saŋ, ka Gambia saŋ, ka Gambia bula a la jiboo kono, Sir Dawda Jawara ko a ye a te ke la. Abdou Diouf naata, a ko a be n na kuwolu ke la, Yaya Jammeh ko a te ke la. Ablaye Wade ŋa a je jaŋ ne a niŋ a la firiti firitoo bee, Yaya Jammeh ko a te ke la. Ɲiŋ ne ye a saabu boodali ka soro jee. Saayiŋ Macky Sall ye naa naŋ, Macky Sall niŋ Yaya maŋ beŋ because of ɲiŋ kuu siifaalu. President Barrow naata, n balanta miŋ bee la kabiriŋ 1965, a ye Gambia ci ka a duŋ Macky Sall buloo kono, a duŋ Senegal buloo kono. N ko, President Barrow, Gambia maŋ ke ite doroŋ ti, anduŋ Senegal maŋ ke Macky Sall doroŋ ti. Ali ŋa ɲiŋ situation o jiibee rek. Sénégal dañu foog ne ñun Gambian ñun dañu dof, ñun Gambian ñu eewuñu. Loolu lañu foog ne. Dañoo wax ne Gambian yi ay seer lañu. Te ñun duñu seer, ñun ñoo leen gën a jàng, ñun duñu seer. Wante loolu lañ dee wax, Gambia ay seer lañ. M bee ŋa wo loŋ jaŋ ne. A jiibee rek, saloo miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ntolu yaa, Gambia. I ko i ye wo saloo loo Senegambia Bridge le la. I bi taa muntoo le Senegal muumee bee kono, ka bo Dakar, ka tambi niŋ Kébémer la, ka taa duŋ niŋ Podor la, ka jii niŋ wo la ka naa fo Saldimuyingu tendaa to jaŋ, ka jii niŋ wo la ka naa fo Ziguinchor. Feŋ jumaa le bi jee miŋ toolaata Gambia la? Hani siliiti postoo miŋ ye a loŋ ko i ye a yele, i maŋ a toolaa Gambia la. Muŋ ne ye a tinna ntolu be n na feŋolu bee taa la, n be ɲinnu moolu ɲaaɲiŋ na, anduŋ itolu maŋ ntolu bondi tus kono? I ye a tara le ŋa n faŋolu bondi. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu kuwo ti. Senegal ye a tara le ntolu ŋa n faŋolu bondi. Bari ntolu le ye Senegal bondi kuu kono. I maŋ a je bii i naata i la ECOMIG londi jee ka n na motoolu muta, i ka yiroolu muta. Kunuŋ ne i ka wo ɲaa soto le baŋ? I la yiroolu niŋ i la feŋolu, kaatu ko muŋ ne mu, i buka haaɲi ka taa Casamance MFDC le be jee. Jumaa le be MFDC koto? Wolu le mu Yaya Jammeh and others. Bari bii maŋ a je. Bii maŋ a je, i ye a ɲaa soto le puru ka naa naŋ jaŋ, ka n na feŋolu bee futu fatta, i ye n na ɲeelu bee samba, Gambia diŋolu buka ɲee soto. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko ali ŋa n hakkiloo tu Gambia. Muŋ na ali ŋa wuli siinoo la, n be siinoo to wuli le fisaati. Nte karanta Senegal le, ŋa Senegalinkoolu loŋ ne. Senegalinkoolu individually they have no problem. But collectively, wallahi, i maŋ ntolu muta feŋ ti. A ye a saabu i ye a mura faŋ fo suruwaa kaŋo mu itolu le taa ti. Wo le naŋ koyo, ali ntolu fanaŋ ŋa Mandinka kaŋ ke n taa ti baŋ. Niŋ i taata Senegal, hani i mu suruwaa ti, Gambia suruwaa, niŋ i be suruwaa kaŋ fo la jee, i se i je le. I se i je le. Bari ntolu niŋ i naata jaŋ, nte soŋ na Mandinka kaŋ fo la, n ko n ka suruwaa le tiiɲaa. N ko, ali ŋa bere bete ke n na kidoo daa, wallahi Gambia. Wallahi Gambia. Ŋa ali kumandi siiɲaa jelu le? Ali ŋa loo ŋa n na ɲiŋ bankoo topatoo. Niŋ n maŋ ɲiŋ bankoo topatoo, fo waati waati n ko n ka jiki moolu le la. I be a fo la n ye ko haa, Senegal, Gambi, mag ak ndaw la. Kan mooy mag ak kan mooy ndaw? Xanaa Senegal moo ñu mag? Ali ŋa n fo n ye wo siifaalu le, i ye n na baa bee tiɲaa, i ye n na kuwolu bee tiɲaa. President Barrow be Macky Sall jayi la ɲaamiŋ, ŋa a miira n na boosoolu ka duŋ Senegal le, ka i buyi, ka i fintindi. Macky Sall be nuŋ muntoo le? Is Macky Sall has priority for us? Macky Sall has zero priority for Gambia. A be miŋ bee ɲinoo kaŋ wo le mu, a be Senegal empower la ɲaamiŋ ko. This is just like two football teams. Ite niŋ i la tiimoo loŋ, nte niŋ n na tiimoo. And we are in a competition. How n be n na tiimoo tu la jee, ŋa naa ite la tiimoo prioritize? Wo si ke noo? Wo te ke noo la. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Tariyaa ɲaama waatoo banta, ŋa naa fisheries tariyaa ɲaama. N baadiŋ Gambiyankoolu. Fisheries Ministry, they are a menace to New Gambia, to so-called New Gambia, because there is nothing like New Gambia. Gambia is the same. We have a new president, new ministers, new councillors, and new occupants of positions, but Gambia remained the same. Gambia become even worse than before. Niŋ a naata human right abuse la, m maŋ wo fo. Kaatu moolu minnu ye a loŋ ko ali ka tara siira, ali ka a fo n ye ko haa, presidentŋo le ye freedomoo dii n na. Ali ka ɲina le ko ntolu ŋa freedomoo miŋ dii presidentŋo la, presidentŋo maŋ wo dii ntolu la. President Barrow kunuŋ, a buka wuli luulu domo noo depensoo to tiloo, wo te keeriŋ. Bari bii muŋ ne be keeriŋ, muŋ ne na State House ka million 1 dépense? Ŋa a miira ntolu le ye a empower, ŋa a ke presidentŋo ti, ŋa wo bee dii a la. Kunuŋ President Barrow ye moto kiliŋ ne saŋ miŋ ye a loŋ ko American Infiniti loŋ, a loota a ye a sisoo konkoŋ ko oppositionoo nene maŋ wo borondi Gambia jaŋ. Bii moto jelu le ka bula a nooma minnu ye a loŋ ko they are more expensive than American Infiniti? Ŋa a miira wo, jumaa le ye wo dii a la? Ŋa a miira ntolu le ye karte faa a ye, ntolu le ŋa a sembentuyaa, ntolu le ŋa a sindi jee, ntolu le ŋa a ke President Barrow ti. Niŋ politicianoolu ka loo jee ka a fo n ye ko President Barrow le ye ali la ɲantoo dii a la, President Barrow le ye a niyo laa on the line, n ko ali kuma kenseŋ foolu bula Gambia. Ali n kana n na presidentŋolu ke demigod. President Barrow meant it well until the time alitolu naata ali ye a ke n ye demigod. Anduŋ wo le ɲanta ka stop. Ɲiŋ bankoo ŋa deŋ ŋa a dadaa. Ali a jiibee fisheries. Gambianoolu bii, niŋ i taata ɲiŋ dulaa to, marsee to, ɲee buka soto. I taata Gunjuru baadaa la, a bee mu sunkaŋo le ti. Ndeysaan, Gambia, ntolu faŋ ka n miira ɲaadii le ntolu? Ŋa moo ke minister ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye le James Gomez. Ɲiŋ James Gomez, ate ɲee siifaa tantoo fo le noo Gambia jaŋ minnu bi jaŋ. Muŋ ne ye a saabu wo be ke la fisheries minister ti? I ka a fo n ye haa, ministeryaa, a maŋ doesn't mean i ɲanta wo fiiloo le karaŋ na. N ko, moo wo moo ye daamiŋ karaŋ, ali a ke wo to. Ali te faraboo samba la, ali ko ali ye taa tunkaŋo la. Wo te ke noo la. Anduŋ fanaŋ, ali te samata dadaalaalu samba la, ali ko wolu le bi taa penkoo dadaa la. Wo te se wo ke noo. Kaatu ko because of friendship, because of James be nuŋ coalition o kono, compensation of the cabal, wo le ɲanta stop la ɲiŋ bankoo kaŋ. James Gomez is a menace to the Gambian public. Ali a jiibee doroŋ. N ko, James la video finti n ye, a ko ate maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ Gambia jaŋ. I ye a ɲininkaa muŋ ne la, i ko a ye James Gomez. Baadaa la, Chinese olu la taroo jee, i ye tiiɲaaroo ke le baŋ fo i maŋ tiiɲaaroo ke? James Gomez ko haa, moolu ka video le bondi naŋ Casamance. Bari tooɲaa, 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 Yara faŋ James Gomez wo ɲaa faŋo maŋ diyaa. Wo ɲaa James Gomez ɲanta taa la ɲaa opéro la de. Moo le be Gambia jaŋ miŋ maŋ a loŋ ko Gunjurunkoolu be bataariŋ because of Chinese olu. Je, fo GRTS fanaŋ ye miŋ bondi ko Chinese olu hani i ka i la kulumbaalu landi Denton Bridge. Fo wo video fanaŋ GRTS taata Casamance le, wo video taa jee, i naata i bondi. N ko Dukara, ali ŋa n lamoyi James la baŋ, ali ŋa a jiibee, ali ŋa n lamoyi. Honorable Speaker, I wish to inform the Honorable National Assembly member for Banjul South constituency that industrial fishing is regulated and fishing vessels or trawlers are not allowed to fish near shore because this is an infringement of the Fisheries Regulation 2008. However, it will be appreciated if the honorable member can inform the ministry of any wastage or damage created by the Chinese fishing company to enable an immediate redress. Yes, Banjul South. Thank you. Honorable Speaker, whatever we say here is issues that are of concern to our electorate. And Honorable Speaker, we have seen the damages that these Chinese companies have done, especially in areas in the Kombos. And I want the Honorable Minister to confirm whether there has not been any damage or any wastage. That is what we need to know. Thank you. I think, for the good of Gambia, we all have to be careful in leadership. When you see something in social media and you take it to be true, and then you ask a question relating it to that, when it is not true, it's not helping any one of us. When you say about damages, I don't think there is anything that will damage that we don't know. But you go into social media, you will see photographs that were taken 4 years ago, photographs that were taken from Casamance. Everywhere they say it's Gambia. And if we accept that as true, and we base our questions on that, then definitely we will not go forward. I would be happy if we have any information of any damage or destruction in our waters for us to investigate and take firm action. But we cannot run any ministry by social media. We cannot run any ministry by radio. We all hear. There was one Sunday, the whole morning, the whole day, it was fisheries at the Brikama radio station. Everything false. The other time, another chap called me, "I understand you have a fish mill at Batakunku." I said, "Come to my office and write, I will give you the answer." He didn't come, he published it. There is no fish mill at Batakunku. But people are just speculating and speculating and speculating. And I think we as leaders must be careful. We must make sure that we know what the truths are. Because otherwise, definitely we'll be just clouding ourselves unnecessarily. Because we would want to make sure that the Gambia benefits from the resources God has given us, and that fisheries is one of them. So we will not allow anybody to come and destroy the industry. So we need your help. Once you have information, if you give it to us, we will investigate. If it is true, we will take proper legal action. Thank you very much. Honorable Speaker, I think this question is very straightforward. It doesn't need going around. Honorable Speaker, are there damages in the Gambian shores and wastages or not? That is what I want to know. I'm not talking about social media. If there is a question, there must be an answer. Are there damages or not? That is what we need to know. Thank you. I think my answer is very clear. We do not know of the wastages and damages. If the honorable member knows about it, please let us know and we will investigate. But we don't know. Ntolu le ye James Gomez moyi ɲoo la. Haa, James Gomez. James Gomez de, niŋ bii ɲoŋ luŋo ye a tara jee teneŋ luŋo, wo ye a tara a be ministeriyaa la, i maŋ a bondi, walla ate faŋo maŋ i foɲo. M be a loŋ na le, it's a collective conspiracy. Bari a maŋ mee, ŋa James Gomez je le aniŋ Chinese olu be diina la. A ka ɲiŋ sipa sipa baalu cika a ye a kuŋo jimi, niŋ kamera loota a kaŋ a ye a kuŋo jimi. James, social media, m be ali fo la le, ŋa ali fo, ɲiŋ ne mu ali jawolu ti. The social media. Anduŋ i ye a loŋ ŋa social media la history fo jaŋ ne. But I will come back tomorrow, niŋ n jaatoo sonta m ma, puru ŋa naa bo alitolu ye ɲooto, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be ɲiŋ government, bari waati wo waati niŋ kuu keta ali ko haa social media. I buka a fo noo faŋ social media, i ka a fo le social media. Social media. So, miŋ bi jee doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko James Gomez. James, fo ite maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ, James? Kaatu social media kumboolu miŋ bee ka taa. How many times le Gunjurunkoolu naata ɲiŋ radio to, radio miŋ ye a loŋ ko bii be a too kuyaa kaŋ, ko there was a day from the morning up to night, wo radio miŋ be Brikama, i be fisheries dammaa le la kumoo fo kaŋ. N si a fo fo ŋa a fo ti ka fo. A keekuu, niŋ i ye a keekuu m be a fo la le, anduŋ niŋ ŋa a fo a be diyaa la i ye le. Kaatu moo, ite ɲoŋ jamaa le ka ntolu kumandi jaŋ ka a fo n ye ko, bii n kontaanita baake ali la programoo la. Bari niŋ luŋo miŋ na programoo ye alitolu le maa, wo luŋ ne ali ka naa finti, ali ka a fo, Brikama jaŋ raji fula le bi jaŋ. Bari raji kiliŋ, moolu ye wo le loŋ, wo le controversial ta, wo le ka news fee naŋ, wo le ka miŋ be keeriŋ fee naŋ, wo le mu Home Digital FM ti, i ka i daa kaari a la ɲaadii le? A too fo. A too fo. James Gomez. Bari Gambia ntolu le faŋo tawuta n faŋo la, ŋa a fo ali ye taŋ ne ɲiŋ bankoo ɲiŋ. Billahi wallahi tallahi ali ali la karteelu ɲini. Jawara la mafia kotoolu minnu ye a loŋ ko i be Jawara la mansakundaa kono, i ye a kata, i kutu kata la a kaŋ, i maŋ naa katoo je. I la katoo maŋ feŋ sii. Ŋa wolu recycle, muŋ ne ye a saabu ɲiŋ keebaa kotoolu minnu ye a loŋ ko they did nothing. M bee ŋa a je kuwolu miŋ, niŋ i ye a tara faŋ i be a kata kaŋ ne in the government. Ntolu ŋa a loŋ ko keebaa de, keebaa ka kuŋo soto le, anduŋ ŋa a loŋ ne ko keebaa ka balafaa soto le, anduŋ ŋa a loŋ ko keebaa ɲanta ke la korosilaa le ti aniŋ lamoyilaa. Bari James Gomez maŋ tara ke la ko. James Gomez ka i miira niŋ miŋ na, a ka i lamoyi niŋ miŋ na, wo le mu Chineseolu la pooɲoo ti. Ŋa a fo jaŋ ne James Gomez, i la ministry malata. James, i ye muŋ ne fo bankoo moolu ye wo kuwo to? Hani bii i be deyiriŋ. And ite, i ko you are a responsible minister, James Gomez. Nte le ŋa a fo, Pa Modou Bojang, i ka radio miŋ tookuyaa Brikama radio to, ntolu te ali tu la jee de. Niŋ ali ye a bete maa fo, ntolu bee le wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a diyaata ali ye, ali naa, ali ye naa n faa. Niŋ a diyaata ali ye, ali naa, ali ye naa n soroŋ. Niŋ a diyaata ali naa, ali ye naa ɲiŋ radio soroŋ. Niŋ ali ye ɲiŋ radio soroŋ, nte dammaa teŋ. Bari miŋ mu tooɲaa ti, m be wo le fo la ali ye. James, moo le be Gambia jaŋ miŋ maŋ a loŋ ko kiitiyo le be Gunjurunkoolu niŋ fish meal factory teema? Moo le bi jaŋ miŋ maŋ a loŋ ko Sanyang be pollute kaŋ ne? Moo le bi jaŋ miŋ maŋ a loŋ ko Brufut be pollute kaŋ ne? I ka a fo moolu ye ko haa Brikama radio i siita jee le kabiriŋ somondaa fo tiloo boyita i be nte dammaa la kuwo fo la. N si a fo fo ŋa a fo ti ka fo, James. N si a fo. I ye a loŋ ɲiŋ tapaleeyaa meeta le. N nene ŋa i maamandi le kabiriŋ m be tubaabuduu. Moolu faŋ ka i ye kodoolu kii i ye naŋ campaign waatoolu kono, puru i ye a dii UDP victimoolu la, ɲiŋ moo fuloolu, Fatoumata Tambajang aniŋ James. I ye kodoo bee taa i ye a kalaw kalaw. Nte le naata bula wo kodoo nooma. Bituŋ fo a fintita fo a maŋ finti. N ko, ali ŋa kalabanteeyaalu tu jee. Ali ŋa ɲiŋ bankoo je. Ali ka ɲiŋ kodoo miŋ bee dajale, ali te a domo la de. Ɲiŋ kodoo ali ka miŋ dajale, billahi wallahi ali te ɲiŋ kodoo domo la. Ali te ɲiŋ kodoo domo la. Janniŋ ɲiŋ kodoo domo waatoo la, wo be a tara la, haa, TRRC ti naa de. TRRC si naa de. Operation Take Them to Mile 2. Operation Take Them to Mile 2, wo le be labaŋ na jaŋ. Bari ɲiŋ TRRC niŋ ɲiŋ Janneh Commission, ɲiŋ ne faŋo ye a saabu ɲiŋ officialolu ɲaa dunta n na. Ɲiŋ ne ye a saabu ɲiŋ officialolu, i maŋ i foɲo noo kalabanteeyaa la, i taata daa wo daa ɲiŋ ne be taama kaŋ. Baadiŋolu, ali ŋa hakkiloo tu. James Gomez ka loo dipiteelu ɲaatiŋo, wo le ye na Tuma Njai Banjul. Bii m be i tentu la le, m be i jayi la i la dookuu kendoo la, bii i ye a kata baake. Ɲiŋ ne mu dipiteeyaa ti. Anduŋ i la fulaakoo be santo le. Ntolu be wo le ɲaama. Waati sotota jaŋ, ŋa i busa jaŋ ne, i maŋ a kata. Bii i ye a kata le, Tima Njai, m be buloo kosi la. Wallahi, ali ŋa duwaa Tima Njai. Bii a la kumoo la a ye minnu fo. Ɲiŋ ne mu dipiteeyaa ti, ɲiŋ niŋ dempeteeyaa maŋ ke kiliŋ ti. Bari m be dipiteelu je la minnu ka finti, i ka naa i ka James Gomez faasaa. James Gomez, James Gomez, James Gomez. James Gomez ibn Henry Gomez. Ali ali hakkiloo tu. James ibn Henry Gomez tras tras. Ali ali hakkiloo tu. Henry Gomez wo keta diyaamulaa baa ti. James Gomez wo keta luku luku lukulaa ti. I ka wuli i niŋ Chineseolu ka taa siimaŋo la. Moolu niŋ Chineseolu miŋ be ɲoo la. Muŋ na i niŋ Gunjurunkoolu maŋ taa siimaŋo la, kaatu siimaŋ soŋ te wolu bulu. Siimaŋ soŋ te i bulu. Bari mansakundaa se siimaŋo saŋ noo le, ali niŋ Gunjurunkoolu ye sii, ali ye kacaa muŋ ne mu i la problemoo ti. Muŋ na i maŋ taa Saaɲaŋ siimaŋo la? Kaatu kodi te wolu bulu, sipa sipa baa te wolu bulu. I niŋ wolu se sii noo le, alitelu faŋo ye juusoolu saŋ, ali niŋ Saaɲankoolu ye sii, ali ye kacaa muŋ ne mu i la soro. N ko James, i mu minista le ti, Gambiyankoolu la minista le mu i ti, i maŋ ke Chineseolu la minista ti. I maŋ ke Chineseolu la minista ti. Ali ŋa n hakkiloo tu. James Gomez. Ɲiŋ te baŋ noo la bii. Niŋ Ala sonta, niŋ n naata koteŋ n be part two soto la on James. James, janniŋ ɲiŋ lookuŋo be baŋ na, n niŋ ite lemu. I ye miŋ fo, i ye Gambiyankoolu feeyaa, i ye Gambiyankoolu sako ntolu Kombonkoolu, i ye ntolu feeyaa baake. Moo le maa, ite se tara siiriŋ Banjunu jaŋ. Tili wo tili i bi taa i la ɲee kamma la Cold Store to. I maŋ a loŋ ko Gunjurunkoolu wolu be sunkaŋo le kono. I maŋ a loŋ ko Tanjenkoolu wolu be sunkaŋo le kono. Je, a ko Casamance videolu. Tooɲaa GRTS, ali fanaŋ ali fekiri bula de. GRTS ka taa Casamance ka videolu taa ne ka a fo je ko Denton Bridge le mu wo ti. James Gomez need to go. Operation James Gomez need to go. Lafita le bii, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka social media follow, especially on miŋ be keeriŋ. Let us all speak in one voice. Operation James Gomez must resign. This is the common voice we should all speak at once. Let him resign. Kaatu ko a be Gambiyankoolu feeyaa kaŋ ne. A ko Chineseolu be tiiɲaaroo miŋ na, ate maŋ wo le je. Bari niŋ miŋ ye a je, i ye a fo a ye. Siiɲaa jelu le Gunjurunkoolu naata rajoo to jaŋ ka a fo i ye? Siiɲaa jelu le Saaɲankoolu naata rajoo to jaŋ ka a fo i ye ko James, n na environmentolu be teŋ ne. Kiitiyolu be keeriŋ. Ite moolu niŋ moolu be kiitiyo la. Ite ka yoole ka taa i niŋ wolu ka, James Gomez, James Gomez, James Gomez. N si a fo fo ŋa a fo ti ka fo. I ye a loŋ ko n ka i too fo le fo tiloo ye boyi. Saayiŋ m be i too fo la fo tiloo ye boyi. Ŋa i too fo fo suwo ye kuu. Ŋa i too fo fo subaa saloo ye sii. Hani m barata siinoo la n se live Facebookoo cika i kamma. James Gomez, you need to go. You need to go. You absolutely doing nothing. Ministaalu bee, ate le sumuyaata i bee ti, i buka a too moyi dulaa to. Bari a jiibee a ka miŋ fo n ye. A ko n na baa, ate maŋ a loŋ ko Chineseolu ka tiiɲaaroo le ke wo to. Denton Bridge, a ko jee mu Casamance le ti. Bituŋ baadiŋolu, ɲiŋ kuwo siyaata n daa ti le ko. Bayiri a bee taata a naata, n se James maa wo, niŋ ŋa James maa, i ye a loŋ faŋ niŋ i ko kuutoo maŋ boroo noo, totoo le maŋ huuti ɲaa la. I ye a loŋ faŋ miŋ be kuusu wo le be kaasi. Honorable Tangara, n na Libaneelu hayi naŋ jana, i la PRO ka a fo moolu ye ko sunkutoo doolu be jana minnu bota Gambia, Lebanon, wolu fanaŋ mu criminaloolu le ti. Je, Seku Ceesay of all people, Seku. Foreign Affairs. Ntolu na ɲiŋ ɲaatonkoolu, i be ntolu le je baŋ, fo i be banku doolu le je? Ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti. Walla baadiŋolu, m be daŋ na jaŋ ne, m bi naa layinoo yele la a te mee la, walla m bi taa la to the next commercial break. Niŋ n naata doroŋ m be layinoo yele la, ŋa ali muumee laa bee tentu, ŋa ali jayi. Bii waatoo tariyaata, bari saama, niŋ m murunta naŋ jaŋ koteŋ, m be a dati la daamiŋ, n ko i ko James, ŋa laahidoolu dii i la. James Gomez, I'm openly invite you to come and explain here. Lafita le i naa jaŋ, walla ŋa beŋ Gunjuru baadaa la, ŋa Gunjurunkoolu kumandi niŋ ŋa kacaa, walla ŋa beŋ Saaɲaŋ baadaa la, walla ŋa beŋ Tanje baadaa la, walla ŋa beŋ Burufuutu baadaa la, n ko ali ka naa Kombonkoolu feeyaa. Ali ye n na kenoolu taa, ali ye n na baalu taa, ali ye n na yiroolu taa. Kombo, Kombo, Birikama jiibee baŋ, fo balafaa, fo balafaa. Niŋ ŋa Birikamankoolu je i be wuuri la, i ko ali ŋa Barrow bula a la dookuwo la baŋ. Barrow ka muŋ ne dookuu ntolu la jaŋ, ntolu la Birikama, n ka wo le fo, ntolu la jaŋ? A ka muŋ ne dookuu? President Barrow, NRA luŋ doo wuurita n na siloo la, i ye a loŋ i ye muŋ ne ke? I taata kuwaaree to, i ye ɲiŋ na ɲiŋ bere baalu le naati i ye i fayi siloo kaŋ. N faŋo naata rajoo to jaŋ ko, hee, NRA ye n na kumoo moyi le, i ye a kata le, bari i ye a loŋ faŋ i mu fake le ti, NRA. You people are fake, NRA. I naata i ɲiŋ ɲaŋ bere kutukutu baalu la, i ye i fayi Birikama la silabaalu kaŋ. Samaa baa naata, sanji baalu naata, a ye ɲiŋ wo bere kutukutoolu la, a ye i samba, a ye i fayi marisee kono. Siloolu fele, dinkoolu bi jee, ali a jiibee. Gunjur siloo kaŋ, poliisoolu ka loo daamiŋ. Ndeysaan, wo poliisoolu faŋo la kuwo ye m balafaa. Trafikoo ka koliyaa i bulu kaatu muŋ ne mu, koloŋo be karadoo la, moto te haaɲi la i duŋ wo kono. So wo ka trafikoo le obstruct. Niŋ i tambita wo la, i naata fo Box Bar. Ka bo Box Bar ka a fo fo janniŋ i be futa la Joko. Wo bee be ko le de Kalahari Desert. Kudubu, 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 kudubu. Moolu siŋolu be kati la. Motoolu la laamoolu be tiɲaa la. Motoolu la tampomaŋolu be joloŋ na. Haa, ɲiŋ economy fanaŋ. Bari niŋ i bota wo to, taa New Town siloo la, ka bo Jah Oil, ka naa fo janniŋ i be futa la taxi garage to. Birikama, Birikama, Birikama. Ali ntolu la karte fayaa, a nafaa le Birikama. M be daŋ na jaŋ ne waayi, fo ɲaato, ali abaraka. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Serekunda Bambo, wolu le mu dulaa ti daa miŋ ye a loŋ ko kodi kiyo aniŋ kodi faliŋo, ɲinnu mu ɲontaŋolu le ti. Yona Forex Bureau, itolu be ali ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. M baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye bantala, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ, fo pound loŋ baŋ, walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daa diimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i faliŋ niŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daa miŋ ye a loŋ ko m be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000 392, 683 2151, 733 8899, 980 5526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodi kiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ali abaraka, jaaraama. Baadiŋolu, butuŋ silaŋ n futata programoo dulaa to, wo le mu ɲiŋ ti ka teretiŋo dii ali la doroŋ, butuŋ m bee le ŋa faamoolu, a ye miŋ samba naŋ bii, m bee le ŋa a moyi. Ŋa a mira ɲiŋ dulaalu de, a ye dulaa wo dulaa maa jaŋ, ŋa a mira ɲiŋ dulaalu bee, wolu si ke noo i fansoŋ programoo ti le. Bari butuŋ a ka miŋ ke, waatoo doo la ate ye a taa fo, waatoo doo ye ali fanaŋ bula, ali fanaŋ ye ali taa fo. Ɲiŋ mobile ke silence. 6999130, 9388430, wo le mu telephone siloo ti doroŋ. Saayiŋ miŋ tuta jee, nte maŋ feŋ soto m be miŋ fo la, atolu le taa mu, kumoo mu atolu le taa ti silaŋ, ntolu fanaŋ ka atolu le lamoyi, m bee ŋa faamoolu moyi le, wo ye a taa fo. 6999130, 9388430, butuŋ ɲiŋ ne mu telephone siloo ti, n na kumandiraa foloo naata, ŋa wo cikaa. Allo, salaamu aleykum. Allo? Yes, salaamu aleykum. Allo, m baadiŋ. Hayira doroŋ. Mansa Baro, Nema Kunku Jola Kunda. I moo kende. Haa. Haa. Wo le mu tooɲaa ti. Ok, ok. Haa. Ok, ok. Abaraka baake, abaraka. Abaraka, doo fele ŋa wo taa. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. M baadiŋ, i too duŋ, aniŋ i be n kili kaŋ mintoo le? Usman Mare, Brikama Nyambare. Yoo, Usman, bisimila programoo kono. N lafita, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, Seeku Omar, aniŋ Amadou Bojang, ali la dookuu ɲiŋ maa be miŋ. Alhamdulillahi. Programoo ɲaa kummaayaa baata. Bari niŋ i ye a jiibee, a niikuyaa warata baake. Baake de. Bayiri koomanto jaŋ ne doroŋ, ŋa a moyi Doctor Ceesay la, a ko political party ye presidency safee le, puru i niŋ i ye buloo duŋ ɲoo bulu, ka dookuwo ke puru ka a je ko ɲiŋ jankaroo ɲiŋ miŋ fintita duniyaa kono teŋ puru ka danka a la. Waranteŋ ka a je m be loo dulaalu minnu taa la puru ka kuuraŋo ɲiŋ mara. Haa de. President ye a ɲaa kaasi wo la, bari a kana loo ka a fo moo ye ko luŋ wo luŋ ate ka President Macky Sall call le. Aniŋ wo ka kacaa kuwolu la minnu ye a loŋ ko wolu ɲanta ke la Gambia bankoo kaŋ. Na bankoo la. Ko Gambia la sovereignty is transferred to Senegal. Daa wallahi tallahi, Moro. It's very disappointing. It's very disappointing, you know what I mean? Gambia presidency is really a big time joke. I mean, I think, you know, I mean, it's high time genuine Gambians, we take up responsibility. Unless we put out this incompetent leadership, the better for us. Else we are failing generations yet unborn. And we have, you know, I mean, a big explanation for that. Thank you so much. Thank you very much. Abaraka, abaraka. Doo fele, ŋa wo fanaŋ taa. Allo, salaamu aleykum. Allo? Ŋa doo taa. Allo? Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. I niŋ baara, bisimila programme kono. Jumaa le mu? Nene le mu, Sinchu. Ok, bisimila programme kono. Nte muŋ ne ye n jaabi, m suma soose ni teto, haa moo si olof ne. Xanaa ñun suñu docteur si mënuñoo liggéey ba Barrow di dem jëli Sénégal docteur si pour ñooñu ñëw liggéeyal ñu? Ah, no, doy na waaru de. Waaw, man ragal naa sax, Barrow jaay na Sénégal Gambia. Ndeysaan. Foog naa loolu. Ñun kay moom de. Man Barrow daf ñu rusloo, Barrow daf ñu dee rusloo. Ndeysaan. Sénégal, soo déggee ñu ne Gambia ak Sénégal benn lañ rek, xamal ne Gambia lañ nekk. Sénégal duñ dee compter Gambia. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. It's a big disgrace. Serious, very serious. Jërëjëf, thank you so much. Baax na. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. I bee be jam baadi, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? M be Polga Yamba moo le mu. Ok, bisimilahi. Nte fanaŋ lafita n contribute la. Ok. Ŋa lamoyi Pa Modou la diyaamoo la, aniŋ ŋa lamoyi président la diyaamoo la, Adama Barrow. Ko a niŋ Macky Sall ye ɲoo moyi ɲiŋ kuwo la, meŋ ke COVID-19. Bari Omar la kirilaa doo ye a fo kumoo fanaŋ ko opposition leaders olu ye government safee le, ko i niŋ government ye diyaamu. COVID-19 ɲiŋ i be a arrest la ɲaameŋ Gambia jaŋ, walla i be a contain la ɲaameŋ Gambia jaŋ. Bari i maŋ taa response soto, you know, Gambia mansakundaa bulu. Wallahi. Nte la miiroo to Gambiyanolu m be balafaa baa le kono. Ndeysaan. Parce que Adama Barrow nte kundiŋo, a la daali bankoo ɲiŋ kaŋ. Nte be moolu kono ne mennu ye a loŋ ko ŋa n jaatoo ke a la kuwo kono, ŋa n na naafuloo ke jee. Ndeysaan. But then, ŋa naa realize ko this man, no, a maŋ competent. Ndeysaan. Ŋa naa realize. Wo daliiloo nte be Gambiyanolu, no, hakkoo daani la puru i ye yamfa ntolu ye mennu ye a loŋ ko ntolu la, n na miiroo Adama be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko bitala. Wo le mu tooɲaa, tooɲaa le mu. Bari Adama la kuwo balafaa warata ntolu fee baake. A baraka baake m baadiŋ doo. Yoo, a baraka baake, a baraka baake. Doo taa diaspora, ŋa wolu fanaŋ cika. Allo, salaamu aleykum. Allo. Allo. I ka i lamoyi miŋ na wo tala. Yoo, bisimila. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. A keta ɲaadii? M be jaŋ to, i too duŋ, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Allo? Allo, nte wo ke moyi la a be seneyaariŋ set. Bunta ate bunta la moyi kaŋ, n se doo jiibee, ŋa wo taa, Suu. Allo, salaamu aleykum. Allo, Gambia, ŋa ali kontoŋ. N ye i joo, jumaa le mu? Kawusu la Mama Farato. Ah? N ko Kawusu Farato. Ok, Kawusu, bisimila programme kono. Ali la programme o kummaata baake. I moo kende. Meŋ ye nte jaahali, wo le mu niŋ n na minister ko i maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ. A jaahaloo warata le de. Wo kuwo balafaa warata baake. N ko Gambia mansakundaa. A murunta le ko komi football team o meŋ ye a loŋ ko a boyita le. Ndeysaan. A niita reform le la. Bari m be yaamaroo meŋ dii la Gambiyankoolu la. Haa. Ali ŋa n na karti muta fo niŋ waatoo siita. Niŋ meŋ maŋ lafi ka tiliŋ. Haa. A siita jee, a semboo be ntelu le bulu. Ok, wo lemu tooɲaa ti. Salaamu aleykum, ŋa ali kontoŋ. A baraka baake m baadiŋ, ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Alo, salaamu aleykum. Aleykum salaam. Seex Bamfa, i niŋ baara. Seex Umaru, i wuraara. I moo kende, bisimilaahi. Faamoo keta. Faamandiŋo keta domandiŋ, Ala ye a loŋ. Yoo, n lafita nuŋ n niŋ paamoolu le ye kacaa, bari komi ate taata. Haa, i niŋ Gambiyankoolu ye kacaa silaŋ. Yoo. M be ali kontoŋ na. N ye joo. M be diyaamu la Gambiya londi tiyolu le. Musu kundaa, kee kundaa. Meŋ keta Gambiya, m bee le ye a loŋ. A maŋ ke politik kuma ti. I ko coup d'État maŋ ɲaŋ na ke la, demokarasi le ɲanta taama la, karte kesoo. Haa. Gambiya, kaatoo n to Koyina, m bee ŋa n tewo siti, n ko m be maraliɲaa jawoo le kono, n ko ŋa kartewo fayi puru ŋa bo wo kono, ŋa kayiroo soto. Silaŋ, ɲiŋ kumoo seneyaata bankoo bee ma. Ŋa wo kartewo fayi, siwiliyaanoolu le be maraloo la. Kuraŋ sistemoo be ɲaameŋ kunuŋ, bii a be wo le ɲaama. I ko Adama be dookuwo la, i ko ŋa a bula jee. Gamtel be ɲaameŋ, a be wo le ɲaama. Tiɲaaroo meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ, moo bee ɲaa be a la, moo bee ye a loŋ. Koolaa meŋ bota Koolaa, Kantora Saame. Haa. Wo Baccoo Siise, a be tiɲaaroo meŋ na tuma na bankoo kaŋ, aniŋ Kantora. URD bee be a kalama le. M be meŋ fo la Gambiya lonnaalu, imaamoolu aniŋ lonnaa kendoolu. Ali si diyaamu, ali ye bo deeriŋ. N ka duwaa, n ko Ala maŋ n tanka la fitinoo la. Haa. Bari jumaa le maŋ ɲiŋ loŋ ko tooɲeeroo labaŋo ka ke fitinoo le ti? Jumaa le maŋ wo loŋ? Gambiya be taa kaŋ ɲaameŋ, fo tooɲaa tooɲaa, n si taa noo teŋ ne baŋ? Fo ntolu Gambiyankoolu, n ka miira ɲaadii le? Ite taata bundaa wo bundaa la, tiɲaaroo be jee, rampant, a maŋ ke kuloo ti, moo bee ɲaa be a la. Ok. Ali ka diyaamu Gambiyankoolu, ali ko Paamoolu Bojang be a kata kaŋ ne, Bamfa la diyaamoo ka beteyaa le, ali ye m maakoyi duwaa la. Jinna firitoolu, suutomoolu, kalaatiyolu, i ye wolu le sindi. I ye wolu le sindi puru ka tiɲaaroo ke, i lafita muŋ ne la? Tiɲaaroo meŋ be bankoo kaŋ, Bamfa kana a fo a daa la, Paamoolu kana a fo a daa la. M be duwaa ɲiniŋ na Gambiyankoolu bee ma, meŋ be Tubaabuduu, ali si a loŋ ɲiŋ ne be keeriŋ. Muŋ ne ye a saabu, nte maŋ alimaameyaa ɲiniŋ, n maŋ seefuyaa ɲiniŋ, n maŋ dipiteyaa ɲiniŋ, n maŋ peresidaŋyaa ɲiniŋ. N ko Gambiya le tiɲaata, a ɲanta dadaa le la. Ɲiŋ daliiloo le ye a tinna i ye jinna firitoolu, aniŋ buwaalu, aniŋ kalaatiyolu. Haa. I ye sindi n kaŋ wo bankoo Kantora, nte mamakee meŋ ŋa n faamaa wuluu. Wo le ye diinoo batundi wo bankoo kaŋ. N be ɲiŋ meŋ fo kaŋ, URD-nkoolu tuloo be a la le. M be meŋ fo la baadiŋ Gambiyankoo lonnaalu ye. Bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, a keejawuyaata baake. I si hakkoo boyindi n ye, n faamata diyaamu la, n meeta n maŋ diyaamu. Layinoolu be kandiriŋ. Bari Paamoodi ye kuwolu mennu bee konti, layinoolu be kandiriŋ, Paamoodi ye kuwolu mennu bee konti jaŋ. M bee le ɲaa be a la, m bee le tuloo be a la, anduŋ m bee sonta le ko tooɲaa, moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Mansakundaa ŋa a tomboŋ, i maŋ kuraŋ kuwo bo n na, i maŋ jiinooriŋ kuwo bo n na, i maŋ jaaraloo kuwo bo n na, ali ko i be dookuwolu la, i be muŋ ne ke kaŋ? Senegal le marata ntolu la in and out la, n na security Senegal be a kono. N na economy Senegal be a kono. N na policy Senegal be a kono. Ndeysaan. Ɲiŋ bee mu feŋ ne ti, mennu ka i faŋ kumandi so-called professor, master degree, bachelor, ɲinnu bee ɲiŋ loŋ ne ko, Gambia ye independent soto le, anduŋ ka taa ɲaameŋ, a be tiɲaari baa le wuluu la meŋ te dadaa noo la saama. I bee be deeriŋ, i maŋ feŋ fo. Tooɲaa. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti baadiŋ Gambiyankoolu ye. Ali si wuli, ali ye diyaamu, ali n si n tewo siti, n ka meŋ waliŋ a silaɲaa warata le de. Ɲiŋ korona, korona, kooroo le mu. Kooroo le mu, kooroo ɲiŋ i ye a dadaa. Biilaa niŋ woyoo benta. I ye too deŋ kooroo la. I lafita politikoolu mennu taamandi la kulloo kono puru i si a taamandi noo. Tooɲaa. I naata luwaa laa n kaŋ, i ko ŋa n daali siti aniŋ nuŋ. Daali niŋ nuŋ sitita kodoo meŋ kaŋ, kodoo ɲiŋ le. Kodoo taata miŋ? Wo le mu tooɲaa ti. Woto ali ŋa a kata, ŋa bo sinooriŋ, ŋa baadiŋ Gambiyankoolu kontoŋ. Musu kundaa, kee kundaa, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali jayi. Faamoo keta, a fo faamoo de Sehu Mari Adama Fadera bituŋ, ali n si n wakili ŋa wuli ŋa loo n siŋ fuloo la. Inshallah. Bii n maŋ ɲaŋ na diyaamu la, n niyo be kuyaariŋ ne, because ɲiŋ waatoolu kono, Sehu Mari, ŋa saŋa baalu le soto. Ndeysaan, ndeysaan. N na keebaa, n na kanuntee baa, Sekuba Dramé. A la dimbaayaa bee ye n naa teemoo loŋ na in and out. Ndeysaan. Bari n taata saŋa dulaa le i bi kaŋ jee. Bari saamaa be loŋ na le, muŋ ne keta aniŋ muŋ ne be keeriŋ. Ok. N be a fo la Gambiyankoolu ye, baawo ali ko ɲiŋ 99.9, i ko i be dookuwolu la Gambia. Ali si ko a de, i maŋ lafi tooɲaa ye taama de. A be taama la, inshallah. A spiritual wo le be keeriŋ. N bee si n tewo siti, n te daalaa la ŋa n tewo siti ŋa wuli ŋa loo. Wo le mu tooɲaa ti. Ala si tooɲaa faasaa Gambia, Ala si tooɲaa faasaa. اللهم نجنا من كيد شيطان الجن والإنس المتمرد. آمين. اللهم نجنا من شر كل حاسد وحاقد وشاهد. آمين. آمين. الله. بجاه سيد الوجود محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Sehu Mari, ɲiŋ ne be keeriŋ, niŋ Paa bi naa kacaa la, inshallah. A baraka baake, a baraka, wo le keta Seku Pam Fati. Doo fanaŋ fele, ŋa wo fanaŋ taa, meŋ baata siloo kaŋ. Allo, salaamu aleykum. Allo. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Pa Modou. I niŋ baara, jumaa le mu, aniŋ i be n kili kaŋ mintoo le? Allo, salaamu aleykum, Burama Misira. Yoo, bisimilahi. I la programme nte ka a lamoyi le baake, a ka diyaa n ye baake. Ok. N be duwaa la i ye tiɲaa baa aniŋ jarabi. Amiin, amiin, Allah ya Rabbi, amiin. I ka tooɲaa dammaa le fo de, because Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye a juubee Chinese olu ka be marandi kaŋ jaŋ baake. Haa, Chinese olu de, dookuwo le mu. Mantakundaa ɲanta feeroo ke la karoo la. Minister, ŋa a miira a ka a kalamuta. A ka a kalamuta, wo le ke noo ɲaadii. A balafaa warata, a balafaa warata baake. A be tawunteeyaa la. A baraka baake, a baraka baake, a baraka. N kontaanita baake i la programme. Ok, tooɲaa moo kende. Ok, a baraka. Doo fanaŋ fele, ŋa wo fanaŋ taa. Allo, salaamu aleykum. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. M baadi, too duŋ, aniŋ i be kiliroo la miŋ? N be kiliroo la Farato. Yoo, bisimila programme kono. Nte be Pa Modou daanda ke Ala niŋ a la kiilaa ye dukare sibiti luŋ a ye taa Brikama Court House. Haa. A ye a juubee tilimbaliyaa mantalaa muŋ be keeriŋ jee. Ntelu doolu ye ntelu safee biriŋ Farato jaŋ. I ko moolu ye taa Brikama. Haa. More than 2 weeks, i ko ntelu la computer maŋ ntelu la kayitoo funtindi. How? Aduŋ niŋ i ko meŋ la, niŋ i si niŋ muŋ safee de, i ka a je i baanoo dii wala wo ye sayi. A munta sibiti luŋo ali taa be talaa la jee. Haa, sibiti luŋ, ka taa dimanche luŋ dukare, ali taamaŋ taamaŋ jee, ali. Ok, a baraka, Ala maŋ ne sila wo luŋo fanaŋ na, doo fele ŋa wo fanaŋ juubee. Allo, salaamu aleykum. Allo, ka German bankoo kaŋ Düsseldorf. Ok, bisimilahi. Baadi Gambia mansakundaa be situation meŋ to right now, Alamaa Ala ye deemaaroo laa Gambia diŋolu kaŋ. Amiin, Allahu ya Rabbi. M baadiŋ, bankoo moolu ɲaŋ na kambeŋ na ye ke kiliŋ ti ye Adama Barrow wulindi presidentyaa siiraŋo kaŋ. M baadiŋ, niŋ i siita i ye i miira in Europe kono bii, bii laaloo, i ye i miira Gambia tunkuŋ kono, Afrika kono, duniyaa kono. Haa, m baadiŋ, a diyaamoo ka siyaa le, wallahi azim, ala, Allahu kulli alim, wallahi, Alamaa Ala ye Gambia sawoo ke n ye. Amiin, Allahu ya Rabbi. Ala wo Maarii, Alamaa Ala ye atolu journalistolu siimaa aniŋ jaatakendeyaa. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi, amiin. Keri radio station, m be Pa Modou kontoŋ na, aniŋ a la dookuuɲoolu bee, n bee be diyaamu kaŋ le. Spices, Spices, German, Düsseldorf. Baraka baake, peace and love. Baraka baake. Katoo niŋ n na duwaa niŋ n na barakoo ke la, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la baaroo kuuɲaa ɲaalu ma. baake kaŋ Gambia bankoo kono. Alamaa Ala ye ali su siimaayaa niŋ kata kendeyaa. Amiin, Allahu ya Rabbi, amiin, amiin. Alamaa Ala ye ali tanka kataa niŋ kataatoo la, Alamaa Ala ye ali tanka hadamadiŋ seetaanoo niŋ seetaani maaruufoo la. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Abaraka baake, ŋa n na last caller taa diaspora. Hello? Ok. Abaraka, peace and love. Abaraka baake. Saayiŋ ŋa n na final last caller taa diaspora. Hello, salaamu aleykum. Hello? Diaspora bii ŋa a loŋ network o. Hello? Naam. I niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara, jumaa lemu? Nte le mu Aliou Cissé, n be Italie. Ok, Aliou, bisimila programme kono, waatoo banta. Yoo, Seekunte kuu kiliŋ ne nte jaakali la. Haa. Adama Barrow, ate mu muŋ président siifaa le ti? Adama Barrow la kuu wo kuu, niŋ a ye Macky Sall la kumoo baa, a ka a la kumoo bee start Macky Sall la, a ye a finish Macky Sall la. A jiyaata i le. Ɲiŋ mu muŋ président siifaa le ti? I ye a loŋ ate mu moo siifaa jumaa le ti? A niŋ Macky Sall ka kuma wo kuma ko, i maŋ a je ate faŋo ka a faŋ muta kumoo kono, a ko waati wo waati ate ka Macky Sall call le. Ndeysaan. So, i ye a loŋ a ye a yitandi moolu la wo le kono, you know, Macky Sall le be ntolu la bankoo samba kaŋ. Because ate buka kuu fight noo a faŋ ye, you know, fo niŋ Macky Sall ye meŋ dii a ma. So ntolu duŋ, ntolu be bo la waati jumaa le, anduŋ Seeku, n be kuma kiliŋ fo la ali ye de. Gambia diŋolu niŋ ntolu niŋ a fata, you know, Macky Sall niŋ a be a noo la, Adama Barrow be tara la siiriŋ jee le fo sanji 30. A te bo la jee. So, wo tuma Gambia diŋolu, you know, ali m bee ke baa kiliŋ, faa kiliŋ ti, ŋa ɲiŋ Adama Barrow ŋa a bondi jee. Ɲiŋ maŋ ke président ti, fo Adama Barrow, ntolu la security, fo Senegal soojaaroolu le ɲanta tara mara la ntolu la State House ma. Fo wo le ɲanta ke baŋ. A si koleyaa baake. Hello? Bari jumaa le, hello? Hello? Jumaa le, fo ite fanaŋ be diaspora le? No, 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 no. Hello, bari i ye line o koleyaandi baake. Yoo, i too duŋ, jumaa le mu? Ok, ok, ok. Bisimila. Mais maa je président naafikoolu le wulita i taata jee, bari Mali soojaaroolu wolu baaɲolu futuuta yen ne. Abaraka baake, bituŋ baadiŋolu waatoo banta le fereŋ, fereŋ, fereŋ. Layinoolu be bisiiriŋ baake, fo n se a loo jaŋ, baawo dookuwo ɲiŋ mu waatoo le ti. Bari niŋ Ala ye a ke ɲiŋ sakewolu miŋ paa ye ɲinnu bee wulindi teŋ, a be ɲiŋ sakewolu bee wulindi la. Kaatu ɲinnu bee mu i fansuŋ programoolu le ti. Niŋ i naata baadaa la jaŋ, ko radio ɲiŋ tiloo moo bee a tiɲaata wolu la. Anduŋ tooɲaa tooɲaa n be laa la a la fanaŋ de. Baawo niŋ n ka tiɲaa dammaa, bari n be tenteŋ na le ŋa laa a la fanaŋ. Kaatu bankoo maŋ feŋ soto, ntolu maŋ feŋ soto jaŋ, niŋ a maŋ ke ɲiŋ baa le ti aniŋ ɲiŋ wuloo. Walla niŋ ɲiŋ baa lafita cika la ka duŋ moolu bulu, i ye a samba, i ye a sonsoŋ, i ye jii kenseŋo tu n bulu jaŋ, i ye a kono feŋo bee samba. Wallahi n be wo fo la le. Wo ɲanta ka fo, anduŋ a be tenteŋ na le ka fo fanaŋ, fo ŋa n na feŋo je n faŋo buloo kono. Wo ɲanta le ka fo, niŋ miŋ ye a loŋ ko i siita wo palaasoo to, anduŋ ite te ɲiŋ samba noo, duka resign. Ntolu nana buka ite maarii too fo, nana buka i la kuma fo, niŋ i ye a je n be i fo la, n na feŋ ne be i bulu. Niŋ miŋ maŋ lafi n na feŋo, niŋ a be ŋa i too fo, n na feŋo seyindi ma doo i ye a jiibee, i nana te i too moyi la, i nana te i toomaa la too moyi la. Bari niŋ maadaama n na feŋolu le be i bulu, n be i toolu fo la le, n be i toomaalu toolu fo la le, i be area le miŋ na fo niŋ i ye jee bula i ko n ɲanta a ke noo la. Woto baadiŋolu, niŋ n fulata jaŋ ŋa moolu jayi, ŋa moolu tentu, telefonoolu bee be bisiiriŋ, waatoo ye n jamfaa, bari n be ali hakoo daani la doroŋ, minnu ye a loŋ ko i be naa kaŋ telefonoolu bee la. Ŋa ali hakoo daani doroŋ, bari n be muru la naŋ saama Pa Modou Bina le, niŋ a naata ŋa a miira wo a be walaadaa kiliŋ ne taa la doroŋ, a ye telefonoo yele, ali niŋ a ye tara jaŋ fo janniŋ waatoo be ali soto daameŋ. Woto niŋ n fulata jaŋ doroŋ ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, miŋ ye n muta masiŋo la kuu ke, wo le mu Samsidin Bojang ti, ali baadiŋ Seyi Omar Fofana, nte le ŋa telefonoo cika Pa Modou tooyaa la, bituŋ n be daŋ na le jaŋ ne fo waati doo, ali abaraka baake. Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baatiyolu ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo n be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, M b'a fo la wo le ɲaama, muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m b'a saata la wo le ɲaama, muŋ na meŋ be keriŋ, m b'a fo la wo le ɲaama, muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m b'a saata la wo le ɲaama. A fo, Famudu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Famudu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keriŋ, m b'a fo la wo le ɲaama, muŋ na meŋ be keriŋ, m b'a saata la wo le ɲaama, muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m b'a fo la wo le ɲaama. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Serekunda Bambo, wo le mu dulaa ti daa miŋ ye a loŋ ko kodi kiyo aniŋ kodi faliŋo ɲinnu mu ɲontaŋo le ti. Yona Forex Bureau, itolu be ali ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. M baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye bantala, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ, fo pound loŋ baŋ, walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daa diimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i faliŋ niŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daa miŋ ye a loŋ ko m be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000 392, 683 2151, 733 8899, 980 5526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodi kiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Damansena, Damansena, i te wuli sinoo. I ko ɲaadi, Bulli Soap Extras le, baadiŋolu, jaakaloo banta. Bulli Soap Extras le naata, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Bulli Shop number 1 bala jee doroŋ, Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, Brikama saatee kono. I naata le de, i ko feŋ wo feŋ niŋ ye a tara sola jooraŋo loŋ, i ka a bee le waafi. Aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara wo le niŋ canneloolu ka taa, i ka a bee le waafi. Anduŋ miŋ ye itolu la kuwo diyaa, niŋ i ye ɲinnu saŋ itolu bulu fo ka baŋ, itolu faŋolu la technicianoo le ka taa fo i yaa, i ye i muumee bee fix ali ye. Baadiŋolu, walla n ka muŋ ne batu ɲiŋ kuu diimaa la? Anduŋ ate Bulli Soap Extra, i ye faanalu soto ali ye le minnu ye a loŋ ko i ka i charge, anduŋ i ka i deŋ fanaŋ i niŋ i la remoteolu. I naata i ye faanalu siifaa bee soto ali ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ka i londi le walla i ka i laa. I maŋ naa daŋ wo la, i ko adaptaalu aniŋ solar boxolu minnu ye a loŋ ko bolisi saba le ka tara i la walla bolisi naani. I ye table standalu soto ali ye le, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, water dispenser, stabilizer, bolisolu minnu ye a loŋ ko i ka i charge hani i ye kuraŋo faa, ite buka a kalamuta. Moto batterylu minnu ye a loŋ ko originalolu loŋ, a siifaa wo siifaa, aniŋ original solar batterylu, aniŋ remote batterylu, ka taa fo i la ɲiŋ electrical ironolu puru dookuulaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ko ɲiŋ borehole masiŋo aniŋ ɲiŋ televisionolu miŋ be jamaani kutoo kono, flat screen aniŋ smart TV, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. Anduŋ i ye i la antennolu fanaŋ soto ali ye le, aniŋ satellite diskolu, ɲinnu bee le be yaa, a siifaa wo siifaa. Walla baadiŋolu, Bulli Shop Extras, wolu le naata ka n dahandi n na electrical wire kuwolu to, n na solar aniŋ n na channelolu to. Walla niŋ i lafita kumakoyoo moyi la ɲiŋ bee to, ali ŋa i kumandi telefonoo to, 918 0355, 737 0931, walla 390 2720. Bulli Shop Extra, wolu le naata ka extra lafa n na kuwolu kaŋ, walla jaaraama buyi. Damansena, Kongo daman. Kumoo banta le ko E-Electronics. Wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E-Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E-Electronics, Itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channelolu, complete setolu, ali la ɲiŋ satellite diskolu domondimmaalu aniŋ waramambaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, sola jooraŋolu, itemolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ sola kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi ali ye naa siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispensalu, blendalu, car tape, firijoolu, kuurla masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E Electronics. 788-9398, 618-9398, 981-9398. Tooɲaa tooɲaa, E Electronics, jee le mu taadulaa ti. Rahma Gambia Limited mu jula bundaa le ti mennu ye a loŋ ko i ka mammaŋ domoroo niŋ jooraŋ meseŋolu safaaroo to Gambia jaŋ. Gambia diŋolu faŋolu le ye ɲiŋ safaari bundaa londi puru a ɲoŋ Gambia diŋolu ye. Wo le ye a tinna Rahma Gambia be kuu ɲontaŋo ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko moo nene maŋ a ke jaŋ muk. Ka kiloo 15 American rice bootoo waafi ali ma, maani meseŋ, maani diimaa, ka a waafi ali ma dalasi 1000 doroŋ. Maanoo meŋ ye a loŋ ko a diyaata, a taboo sooneyaata, tombondiri ti jee, i si a domo noo ɲaa wo ɲaa ɲaama, a te i la jaata kendeyaa toora la muk. Maani meseŋ diimaa, i ye kiloo 30 maani bootondiŋo fanaŋ soto ali ye ne, meŋ bota naa ali ye fo Thailand. Wo bootoo mu dalasi 500, dalasi 50 doroŋ ne ti. Rahma be waafiri ke kaŋ liitari 5 tulu bidoŋolu fanaŋ ne le, quality vegetable cooking oil, tulu foroo, tuloo meŋ ye a loŋ ko a nene buka sii noo. I ka wo waafi ali ye dalasi 300, dalasi 25 doroŋ ne la. Ali Rahma Gambia Limited kocaa ɲooyaa telefonoo to 399-6969, waraŋ 201-0712. Rahma Gambia Limited ka domoroolu naati ali ye, domoroolu mennu ye a loŋ ko ali si i saŋ noo. Domoroolu mennu ye a loŋ ko i beteyaata ali la jaata kendeyaa le to, i te ali toora la muk, ali ye i domo ɲaa wo ɲaa, kabiriŋ a tulu lem baŋ fo maani. TAF Africa Global, wolu le ye office daa sooneyaariŋ baa soto ali ye, i la Madiba Malloo kono miŋ be Taft Brufut Garden silabaa kaŋ. Niŋ commercial officeolu duŋ, i niŋ 24 hour security system le naata, standby generator, air condition, conference room miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la staffsolu si ali la miitinoo soto jee, aniŋ fansuŋ cash power. Niŋ ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko puru moolu ye naa i tara jee i te bataa la, niŋ ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be ɲoo moyi la, wo te i la ɲiniroo bee daafaa, kaatuŋ TAF Africa Global ye ɲiŋ commercial officeolu le soto ali ye i la Taft Madiba Mall bumbaa kono miŋ be Brufut Garden silabaa kaŋ. N na telefoŋ bundaalu kumandi baŋ miŋ mu 733-3363, 733-3363, hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com. Ali abaraka.